deuh kon darah punggong. Lôn tanyong bak ureuëng nyan, "Droeneuh watée neutôh geuntot nyang malée muka peue punggong?" "Hai lôn nyang malée muka." "Muka neuh that." Peureulée keu malem galak hai mak keu beuet beu-o. Maka bék sagai-sagai tamong aliran nyan bak tanyoe. Ineuk peujiôh tanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na rhot jin tiep-tiep. Na peue? Tajak u Meulaboh iek moto beko, meurumpok Ronaldo iek moto jungkat. Lôn bi saleuem le that nyang tahe, peu kheueh cupo lôn nyoe ganteng that. Lôn bi saleuem dit that nyang su'ot. Sigoe teuk lôn beuet neujaweueb beukompak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan geunggab saleuem. Ramé. Boh langkah nyang peurtama, marilah sama-sama geutanyoe panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah mantong neucurahkan rahmat dan nikmat-Nya keupada geutanyoe hamba. Hingga malam nyang berbahagia raya nyoe, dapat geutanyoe bertatap muka, bersilaturahmi, saling menyapa dalam rangka perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hai cupo, ateueh rahmat Allah, ateueh nikmat Allah, geutanyoe hamba, apa nyang sangat patut untuk geutanyoe kerjakan? Jawaban nyang paling tepat adalah ka meuninggai nyan. Bersyukur. Kiban Teungku makna syukur? Kiban makna syukur? Peue lé ka abéh baterai peue? Tateumanyong hana neujaweueb bak gob. Kiban Teungku makna syukur? Lôn boh cuntoh mak. Droeneuh ureueng inong geujok ija leukom lé gob. Siap geujok ija leukom peue neukheun? Hana neukheun sapeue. Alhamdulillah, terima kasih. Singoh bak jak keudeh u peukan keunoe Padang Tiji meurumpok lom. Neukheun lom terima kasih. Mantong cit ingat deuh göt geujaweueb. Lusa raya hai mak neujak lom, ihok keudeh u Krueng-Krueng. Meurumpok lom ngon ureueng nyan neukheun lom terima kasih. Thon ukeue meurumpok lom, neukheun lom terima kasih. Bingong di kah nyan, geutanyong bak droen, "Hai cupo, peue ilée terima kasih, terima kasih?" "Na goyoh nyan geujok ija leukom keu lôn." "Maho ka neuba ija leukom nyan?" "Hai ka lôn sampôh-sampôh silai tangen." Man nyang meunan makna syukur cupo? Kon. Kiban cit makna syukur, tapakek peumberian ureueng nyang bi keupada jalan nyang neugalak lé ureueng nyang bi. Neujok ija leukom, tentu saja barang untuk taibadat dan tajak. Soe jaweueb tajak seumula? Tajak beuet. Maka meunan cit nikmat Allah. Uroe nyoe geutanyoe geubi teuga, teuga nyan tapakek untuk ibadah. Uroe nyoe geutanyoe geubi hareuta, hareuta nyan tapergunakan untuk ibadah. Nyan barô geupeunan geutanyoe ureueng bersyukur. Sebagaimana firman Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Soe mantong nyang bersyukur ateueh nikmat Lôn, kheun Allah, "la azidannakum," Lôn tamah, Lôn tamah, dan Lôn tamah nikmat keu ureueng nyan. "Wa la in kafartum." Teukeudi ureueng nyan kufur, kiban makna kufur Teungku? Na teuga han geutem ibadah, na hareuta han geutem boh zakat. "Inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku, kheun Allah, sangatlah pedih. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Maka geutanyoe beuteurgolong keupada ureueng nyang bersyukur ateueh rahmat dan nikmat Allah. Karena mi dan ayah sekalian, nikmat Allah, Allah sendiri nyang peugah, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Seungkira tajak beudôh teungku, tajak bileueng dubna nikmat Allah. Tacok kalkulator, Abu Cik kalkulator tacok. Han mampu geutanyoe tabileueng nikmat dan rahmat Allah, maka bersyukur geutanyoe. Berikutnya, seulaweuet meutangke deungon saleuem. Sabe-sabe hana pre-pre geutanyoe alamatkan keupada sidroe janjongan alam, pang ulée ureuëng Arab, pang ulée ureuëng Ajam, pang ulée ureuëng inong, pang ulée ureuëng agam, pang ulée ureuëng putéh, pang ulée ureuëng itam. Soe droeneuh nyan? Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neujaweueb hai ma. Meunyoe geukheun nan Nabi, Nabi Muhammad, neujaweueb, "Sallallahu alaihi wasallam." Jaweueb. Karena neupeugah lé Nabi, soe mantong yang mendengar namaku disebut, falam yusalli alayya, dia tidak mau bersalawat kepadaku, fahuwa bakhil, ureuëng nyan teumasok ureuëng kriet. Maka hai mak, meunyoe na ureuëng kheun nan Nabi Muhammad, neujaweueb, "Sallallahu alaihi wasallam." Keu Nabi Muhammad mantong. Bék teuk droeneuh na ureuëng gampông Muhammad nan. Ita'ong lam jurông, "Hai Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Nyan hana geuyue. Nyoe keu Nabi hai mak. Berikutnya, kepada al dan sahabat nyang ka saboh kheun saboh pakat dalam rangka memperjuangkan agama Allah yang bermartabat. Nyoe para sahabat hai mak, peureuté ureuëng-ureuëng nyang cukup teubai-teubai iman. Cukup hayeue-hayeue, cukup hebat-hebat bak geupeurjuangkan agama Allah. Ammar bin Yasir hai mak nan turi. Cupo nan turi Ammar bin Yasir? Hana. Soe cit nyang neuturi? Tamara Bleszynski neuturi? Ammar bin Yasir, hadirin yang berbahagia, sidroe sahabat Allah, sahabat Rasulullah. Neuuji keuimanan lé ureuëng kafé Quraisy. Neukheun bak Ammar bin Yasir, "Hai Ammar bin Yasir, ka kalon uroe nyoe." Dicok ma Ammar bin Yasir nyang bunoe kheun meuiman keupada Rasulullah, han geutem balek akidah bak watée nyan. Dicok dipeusu'um ié lam dang, dipasoe ma Ammar bin Yasir u dalam, kiban beukah até jantong mak. Mak geutanyoe geudiek lam ié su'um. "Hai Ammar bin Yasir, na ka kalon uroe nyoe? Kiban na reuncana peutheun iman?" Neujaweueb lé Ammar bin Yasir, "Teutab lôn peutheun iman." "Oh, meunyoe meunan, hai Ammar bin Yasir, kupeuhu apui beuraya lom, ka grob kah-kah u dalam, aku siap demi mempertahankan keimanan." Subhanallah. Demi keimanan, hai mak. Lam dang nyang na ié su'um, ju ban meupluek maté, tapi demi mempertahankan iman. Sa'ad bin Abi Waqqas, hai mak, sidroe sahabat Rasulullah. Watée geuteupeue lé mak Sa'ad bin Abi Waqqas, gobnyan geumeuiman beungéh mak geuh. Mak gobnyan mantong kafé bak watée nyan. Beungéh mak geuh sehingga han geutem pajoh bu, ka troh lhée uroe. Geutanyoe sidroe aneuëk cukup weueh takalon ureuëng syiek lagée nyan rupa. Beudôh Sa'ad bin Abi Waqqas jak tanyong bak Rasul, "Ya Rasulullah, ibuku telah 3 hari enggak makan, enggak minum. Pakon?" "Karena beungéh lôn tamong Islam, ya Rasul." "Bagaimana pendapatmu, ya Rasul?" "Tetap teguhlah kamu dalam iman, karena tidak ada yang namanya taat kepada makhluk demi maksiat kepada Khalik." Tetap geupeutheun iman. Sidroe sahabat mak Abi Dzar Al-Ghifari dari Yaman neujak keudeh u kota Meukah. Neudeungoe lé gobnyan na sidroe ureuëng nan Muhammad meungaku droe sibagai Rasulullah. Gobnyan geuneuk kalon nyang toh Muhammad nyan, geuseutôt mak geubeudôh di nanggroe Yaman geujak u nanggroe Meukah. Troh keunan u nanggroe Meukah hai mak seumayang. Meuseu bahasa geutanyoe troh lah bak teumpat keuramaian, hana neutanyong-tanyong mak. Dan geukalon lé Saidina Ali. Adat ureuëng Arab bak watée nyan hai mak, meunyoe na ureuëng trok meuseue pané, nyan hana jeuet tanyong-tanyong ho neujak. Jadi ureuëng nyan hana geuwoe-woe ka peuet uroe inan. Geubi bu lé Saidina Ali, geubi ié, geubi beumalam bak rumoh gobnyan. Troh peuet uroe hai mak, barô neutanyong. Neutanyong lé Saidina Ali, "Hai ureuëng agam, apa sih tujuanmu datang ke sini?" "Tujuan lôn jak kalon nyang toh Muhammad." Neupeuleumah lé Saidina Ali rumoh Nabi Muhammad. "Oh, nyoe nyang namanya Muhammad. Saksikanlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutamong Islam. Lheueh tamong Islam, beudôh geujak binéh Ka'bah. Meugeupeugot teuk peungumuman. "Wahai ureuëng-ureuëng di ngiring Ka'bah, asyhidu, saksikanlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan kalimat cukup beungéh ureuëng deungoe bak watée nyan, karena mantong dakwah sir. Neubeudôh ureuëng-ureuëng nyang lingka Ka'bah dijak mak, disoh, digila, ditampa. Sehingga keumong-keumong muka Abi Dzar Al-Ghifari. Geubeudôh geupeuteungoh lé sahabat laén geupuwoe keudeh bak rumoh Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai keupeue neujak peugah droeneuh meuiman keu lôn?" "Nyan sidum cinta, ya Rasul, lôn keu droeneuh, lôn ungkapkan di hadapan masyarakat ramai." "Hai bék ipoh lôn teuk." "Bah ipoh lôn, ya Rasul, demi lôn menampakkan rasa cinta keu droeneuh." Nyan dum para sahabat bak geupeutheun iman, walau dipoh habéh nyawöng, teutap mempertahankan iman. Berikutnya, seulaweuet meutangke deungon saleuem. Saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée bak Allah, geuneupeutrok keupada para tabi' tabi'in, para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama muktabar. Karena deungon na beureukat para alim ulama, peunyambong lidah Rasulullah. Dan peugah lé Nabi, "Laulal ulama fid dunya, lakanal insana kal bahaim." Seandai jih hana para ulama di rhueng donya, geutanyoe hai mak meujak-jak uroe nyoe lagée binatang. Kiban muphom teungku lagée binatang. Kiban muphom peue tapajoh naleueng taab jumpung kon. Kita tidak memiliki ilmu, adab dan akhlak, maka serupalah kita bagaikan binatang. Dengan berkat perjuangan para alim ulama, hai mak, na iéleumé geutanyoe uroe nyoe troh bak geutanyoe. Maka sagai-sagai teungku bék neupatéh. Meunyoe na ureuëng peugah, "Hai, kita nggak perlu ngaji para kitab ulama. Ulama itu kan manusia biasa. Kita nggak perlu ngaji kepada kitab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu kan manusia biasa. Imam Syafi'i geupajoh bu, ilôn geupajoh bu cit. Imam Syafi'i geujak beuet, lôn geujak beuet cit. Man pat beda lôn Imam Syafi'i, beda." Imam Syafi'i hai mak watée geubeudôh geujak beuet, geubeudôh dari rumoh nyan payah geutôb linyueng man 12 hai mak. Dak sangkira hana geutôb linyueng geuh man 12, trok keudeh bak rumoh beuet, ubena haba ureuëng bak jalan, ék gafai. Oh, jeuet gafai. Ih, geutanyoe ada geubafai teungku sapu dan ringan. Nyoe jeuet gafai. Sidum nan keuceurdasan Imam Syafi'i rahimahullah. Tak peusabe ibu teuh lé geutanyoe. Hari ini nggak perlu lagi ngaji pakai kitab, cukup di Google saja kheun awak nyoe. Beuet bak Google, tanyong bak Google. Alé peutupat teuh bak tanyoe, teungku, tanyong bak lôn, teungku, teungku. Tanyoe teungku kan, óh taseumayang teungku teubiet keunteuet, na bateue seumayang. Hai bateue. Teuma teungku lheueh bateue seumayang, na payah tatui seumayang teungku. Payah tueng. Teuma teungku óh tatui seumayang, na payah darah muka teungku. Payah. Oh, nyan ka kon teungku. Masa keunteuet nyang toh punggong darah muka? Meunyoe darah punggong. Lôn tanyong bak ureuëng nyan, "Droeneuh watée neutoh keunteuet nyang malée muka peue punggong?" "Hai lôn nyang malée muka." "Muka neuh that." Peureulée keu malém galak hai mak keu beuet beu-o. Maka bék sagai-sagai tamong aliran nyan bak tanyoe. Ineuk peujiôh geutanyoe ngon ulama. Dipeugah lé awaknyan beuet langsong keudeh bak Al-Qur'an. Cok huköm langsong bak hadih, keu hadih hana muphom. Meutuléh lam Qur'an, "Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard." Meunyoe ka lheueh tunaikan seumayang, beudôh jak woe. Carilah karunia Tuhan. Jadi muphom lé awaknyan lheueh seumayang jak woe laju. Assalamualaikum, waalaikumsalam, cok silop beudôh jak woe, meunan muphom. Padahai hai mak kon meunan muphom, lheueh seumayang istighfar ilée. Lheueh seumayang baca doa ilée. Lheueh seumayang seulaweuet ilée. Alheueh nyan beudôh barô jak woe. Saboh bandingan hai mak lôn tanyong bak droeneuh, telepon lé soe meuseu aneuk kamoe na. Hai macik, pat neuh hana neujak cok lôn. Nyoe teungoh kupajoh bu. Ah, nyan lheueh bu macik neujak laju beuh. Idroeneuh watée geupeugah lheueh neupajoh bu, peue bu nyang keuneulheueh neuab nyan hana habéh goe neuab lom, ié hana neujieb, jaroe hana neurah, crung neupeudeh honda neujak laju. Oh, na lagée nyan. Hana. Neuuet lé boh keuneulheueh. Neujieb ilée ié. Neurah ilée jaroe. Neusôk ilée silop. Neupudeb ilée honda. Barô neujak. Meunan cit lagée ayat bunoe. Wirid ilée, istighfar ilée, seulaweuet ilée, doa ilée, barô beudôh jak woe. Maka hana muphom han seb iéleumé. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Maka para ulama nyoe adalah ureuëng-ureuëng geunaséh Allah. Allah nyang mengakui ulama nyoe mak dalam Al-Qur'an, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja yang beutôi-beutôi yö kepada Allah, mereka para alim ulama. Maka para alim ulama nyoe bék tapeukhém, mak. Bék tapeusalah, bék takheun meunoe, bék takheun meudeh, han seb iéleumé nyang tapham ata ureuëng nyan. Saboh kisah, hai mak. Hai, ék neudeungoe mantong? Ék neudeungoe mantong? Ék peue droeneuh, ék keunoe? Sidroe aulia Allah, gobnyan geuhôi-hôi lé ureuëng gampông Teungku Syik di Pantai Kulu. Ah, adék, ureuëng nyoe nan tupat Pantai Kulu. Ah, droeneuh mi nan tupat Pantai Kulu. Pantai Pirak nan tupat. Di sampéng nyan. Pantai Kulu hai Teungku lewat lam lo karab trok keudeh u Titeuk. Sidroe aulia Allah, gobnyan keuramat. Beudôh sidroe ureuëng inong jak tré keuramat gobnyan. Ipeugah lé ureuëng teungku nyan keuramat, ikée kuat tré. Geubeudôh i cupo nyan geujak tagun manok maté teungku. Tahu bu manok maté? Ayam istek. Manok ka maté, geubeudôh geutagun, geumasak cukup leuzat, cukup mantap, mé lah bak rumoh Teungku Syik di Pantai Kulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Soe i luwa? Lôn i dalam. Lôn Po Ramulah. Tapi kon Po Ramulah inoe, Po Ramulah i langét. Treun siat atau prek-prek. Peue na nyak Ramulah? Meunoe Abu lé amé, eungkot teutagun, eungkot si manok teutagun keu Abu dua nyoe. Gét, walangkah u dalam, gét Abu. Nyang pat Abu khanduri, Abu pajoh. Yalah masak khanduri tangieng-ngieng mantong. Teuntée tapajoh. Geucok lah imak geubuka bungkôh geupajoh lé Teungku Syik di Pantai Kulu. Geukhém ureuëng inong nyan bibir raya. Wah ha ha ha, wah ha ha ha, wah ha ha ha. Kiban. Peugah droe ureuëng malém ureuëng keuramat. Masak bangke-bangke geupajoh. Teuseuhé hai mak Teungku Syik di Pantai Kulu. Neukheun bak ureuëng inong nyan, "Hai nyak Ramlah, keunoe tangieng." Rab, geuhah babah Teungku Syik di Pantai Kulu. Ban tuha babah. Dui dalam. I laôt meugulong-gulong, ya subhanallah. Teunyata bak pandangan mata geutanyoe nyan si manok geupasoe lam babah geupajoh. Bak hakikat Allah Taala iho u laôt ka geuboh na. Maka bék tatré-tré barang ulama nyoe ureuëng saleh. Teumeureuka geutanyoe. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Berikutnya, penghormatan ulôn tuan yang paling manyang that-that, yang pertama kepada sahibul bait, Sahibul Ma'had, gurée geutanyoe Teungku Abang Razali, sebagai pimpinan dayah, tameudoa bak Allah, beusabe-sabe geubimbéng geutanyoe keupada jalan nyang neuridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana pakon amin. Amin neujaweueb. Peue lé ka abéh meuninggai neupeue? Hana neujaweueb sapeue goe. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Abang Hanafiah selaku dewan guru hinoe bak dayah nyoe dan seluruh dewan-dewan guru, gurée-gurée lôn tuan, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na hinoe di gampông Masjid Kunyét dan sekitarnya. Dengan beureukat hai mak na gurée-gurée geutanyoe. Dengan beureukat na soe tem seumeubeuet hai mak. Nyang mana keuwajiban beuet, keuwajiban seumeubeuet nyan bak droeneuh hai mak. Idroeneuh watée lahé aneuëk keunoe lam donya nyan wajéb neupeurunoe aneuëk, neubri peundidikan. Ka han mampu droeneuh neubeudôh neujak jok keunoe bak teungku. Maka neuhargai hai mak teungku. Lagée kheun awak nyoe lawét nyoe peue kheun, yum gurée kon lagée yum tempe. Nyang meunan? Yum tempe hana saban lagée yum padé, nyang meunan? Geupeubeuet aneuëk tanyoe ngon seunang até, tapi na cit sijahé ibeudôh jak seurapa. Nyan, 5000 mak geulakée péng buleuen, rata keudée tajak peugah, teungku han sét-sét ngon péng minyeuk, peue minyeuk keujép. Troh keunan na ureuëng kheun hai mak. Padahai teuta seumeubeuet ka mangat hai mak, leubeh-leubeh aneuk miet cut-cut ilôn lam seumeubeuet cit deh. Aneuk miet cut-cut nyan teungoh tapeuseungab nyoe ibeudôh jéh, teungoh tapeuseungab jéh ibeudôh nyoe, ibeudôh-beudôh dong keudroe teuma. Tanyoe ka takab-kab igoe meunyoe ureuëng boneng mangat, tupat igoe-igoe teuh. Cukôp batat mak. Dak sangkira tapeugét absen lam gampông, nyoe uroe nyoe ma sibulan seumeubeuet nyan keurunteng, oh, ureuëng seumeubeuet lé singoh. Cukôp baik seumeubeuet aneuk miet. Maka deungon na lagée nyoe rupa hai mak, tamanfaatkan dayah nyoe hai mak. Lé geutanyoe, bék sampai lagée kheun ureuëng tuha, jeuem bak jaroe, eu poh bak bintéh. Ôn meuria yup rumoh, ubông rumoh tireh. Sikat igoe lhée krek langkéh, ék igoe jeuet meucék bintéh. Dayah hai geunireng rumoh, ureuëng meutamah paléh. Artinya hana geupakée keuseumpatan. Bak saboh uroe hai mak, sidroe ureuëng geumeulumpoe. Geumeulumpoe geukabulkan lhée boh doa. Geumeulumpoe geukabulkan lhée boh doa. Malam peurtama geumeulumpoe. Singoh uroe hana geupatéh. Malam keudua meulumpoe lom. Hana cit geupatéh. Malam keulhée hai mak geumeulumpoe lom. Hana cit geupatéh. Gara-gara teuingat keu lumpoe nyan 3 minggu hai tem deungon. Meususah geutanyoe. Hai ka 3 minggu hana taéh, man kiban hi geutanyoe lagée tiang listrik hi. Mumang geutanyong lé peurumoh, "Hai cut bang, kenapa sih kamu nggak tidur-tidur udah 7 malam? Kulihat putar ke sini, putar ke sana, lagée gasing." "Alah hai adinda, ka 3 malam nyoe lôn hai tem teungeut meulumpoe lôn, geukabul lé Allah lhée boh doa, tapi hana kuteupeu peue keuneuk meulakée." Alah, mabök. Ék nyan hana neuteupeue lakée. Lôn hai bang, peurumoh droeneuh cukôp itam lagée son nyan itam, ho ka son. Lagée son nyan itam. Neumeudoa bak Allah lôn beuputéh beulagak beutari that-that. Oh, nyoe cit. Geubeudôh ureuëng agam nyan geumeudoa, "Ya Allah, Teungku neubi keu dara barô lôn nyoe beulagak that-that." Geubi lé Allah muplum lagak. Singkat cerita, hai mak, karena ka lagak that-that, lawét nyoe pih kheun ka viral. Bak YouTube deuh geuh nyan, bak Facebook deuh geuh nyan, bak WA deuh geuh nyan, bak Instagram deuh geuh nyan. Dum pat ka deuh, ka viral. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang jak u blang mak hana geujak u blang lé bak watée nyan. Nyang jak peugawai neugri hana jak peugawai neugri lé bak watée nyan, beudôh geujak bak rumoh geuh nyan, geujak jingeuk bak rumoh geuh nyan. Cukôp lagak. Ka meudong-dong, ka meudong-dong, ka meutulak ka rubah pageue-pageue. Jak lom, tulak-tulak lom, ka tuleueng di jeundela. Susah geuh ureuëng agam nyan. Ka lagak that peurumoh geuh. Troh lah mak beurita bak raja keudeh bak keurajeuen bahwa na ureueng inong cukup tari lam gampông nyan. Geubeudôh kirém utosan raja untuk lakée ureueng inong nyan jeuet keu peumaisuri raja. Ingat ureueng inong nyan, "Lôn nyoe sidom lagak ék mungken lagée nyan hi linto lôn." Tak necis lah keunoe nyan. Beudôh hai mak geumeukawen ngon raja nyan. Karena raja le péng, meukawen lah ngon raja. Dudoe tinggai lah ureueng nyan dua ngon aneuk geuh rumoh. Ka keuh buet payah peubuet keudroe, geupéh alat keudroe, geumagun keudroe, geuseumeurah keudroe, aneuk imintu-intu bak dagu. Tiram pép-pép linto geukheun bak aneuk, "Keuh that brok, kai ma, keuh trok até, keuh bah tanyoe dua. Meuntang-meuntang jih ka lagak, tanyoe hana ai dong lé." "Nyang keuh ya, neumeudoa keudeh ma beujeuet kasé." Di aneuk meutuwah nyan pih. Ingat geuh yah, "Oh, nyoe jih." Yah pih bangai bacut. Beubeudôh geumeudoa teuk, "Ya Allah, Tuhanku, neubi peurumoh lôn nyang lagak that beujeuet kasé." Muplông jeuet kasé. Oh, ka jeuet kasé. Lam istana meuputa-puta teuk asée nyan. Ingieng lé raja, "Pane asée?" Teuma nyoe diparoh itamong lom, diparoh itamong lom, geupuléh teuk, ho lam gampông nyan tu. Troh lah bak rumoh droe guna. Ureueng agam nyan deungoe seumeurah. Troh lah asée. Kheun lé ureueng agam nyan, "Hai, ka paroh di asée nyan. Tamong lam rumoh tanyoe." Paroh itamong, tamong iparoh, geuparoh itamong, tamong iparoh. Ka geuparoh-paroh tamong, ingat ureueng agam nyan, geukheun lé aneuk, "Ayah, anjing itu kok gitu ya, ya? Sudah kuparuh-paruh, datang lagi dia. Apa sih maunya, Yah?" "Mana aku tahu," kheun ayah, "ka tanyong bak asée." Ingat geuh yah, "Kadang-kadang nyoe mak kah?" Kheun lé aneuk, "Oh iya ya, iya juga. Sang nyoe nyan mak lôn, wak kuteurimong doa droeneuh yah." Ka paloe yah tanyoe, ka na mak asée rumoh. Kiban cara aneuk, "Idroeneuh yah kan na doa geuteurimong lé Allah saboh teuk. Neumeudoa mak tanyoe beujeuet lagée sot. Ya Allah, Tuhanku, neubi peurumoh lôn beu lagée sot lom, ya Allah. Mupluk bak sot itam lagée sot nyan." Lhée boh keuseumpatan hana geutuoh paké. Meunan cit tanyoe keuseumpatan nyang geubi. Na dayah lam gampông tanyoe tamita iéleumé keunoe. Mangat glah tanyoe fardhu ain ngon Allah Taala. Karena tarkut ta'allum kabiratun, meninggalkan menuntut ilmu dosa besar. Kadang-kadang tanyoe meukeue iéleumé fardhu ain hana glah ka tajak sikula. Kan hanjeuet teungku jak sikula boleh. Tapi bék tuwoe geutanyoe ilmu agama. Kadang-kadang tanyoe menganggap, memandang ilmu agama ini sebelah mata. Hamé meutaeu pih, bék meunan, obah pola pikir geutanyoe. Dengan ilmu, bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmulah Islam akan jaya. Wabil mauti, wabil jahli mawatul Islam. Dengan kejahilan, maka matilah Islam. Penghormatan ulôn tuan. Oh, padum ka mantong penghormatan aku. Po siblah awai mantong. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik nyang tumpang tijik di dalam desa, geutamong jurông nyoe, geuteubiet jurông jéh, minyeuk Honda geuhabéh, gaji geuh hana. Adak na gaji seb keu capli han seb keu sira. Meunan cit penghormatan kepada Teungku Imum Meunasah nyang ka meususah payah keu peutimang agama. Meunan cit penghormatan lôn tuan kepada tuha peuet tuha pakat nyang peuteupat meunyoe na dawa. Meunan cit penghormatan kepada seluruh pemudi dan pemuda, nyang mana para pemuda nyoe Teungku nyang berbahagia beulagée u muda. Kiban u muda Teungku, ié mamèh asoe meurasa. Bék geutanyoe pemuda lagée u groh, ié bacut asoe payah boh. Nyan bék lagée nyan. Kita harus jadi pemuda pelipur lara harapan bangsa, penyejuk jiwa. Geujak hai mak sabe-sabe lheueh seumayang tameudoa. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, neubi keu kamoe, ya Allah, min azwajina, daripada pasangan kamoe, Wa dzurriyyatina, dan keuturonan kamoe, qurrata a'yun, nyang menyejukkan mata. Watée tangieng ateueh jih seunang teuh, watée marit jih seunang teuh, geumbira teuh. Waj'alna lil muttaqina imama, dan neupeujadi, ya Allah, ureuëng bertakwa sebagai pemimpin-pemimpin kami. Nyan meudoa lheueh seumayang. Ka bék tuwoe-tuwoe lheueh seumayang. Karena neupeugah lé Nabi, "Tarkud du'a ma'siyatun." Tatinggai doa, han tatem baca doa lheueh seumayang nyang geukira maksiet. Pakon geukira maksiet, Teungku? Karena ureuëng nyang han tem meudoa itu sombong. Karena doa nyan, hai mak, izharu iftiqar ilallah, tapeuleumah droe tanyoe butuh kepada Allah. Deungon tapeuleumah droe tanyoe butuh kepada Allah, sinan kheueh rhot rahmat Allah, sayang Allah kepada geutanyoe. Nyoe kadang-kadang tanyoe tausaha cula calo, tapi kita nggak mau berdoa, seakan kita tidak butuh kepada Allah. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," beudôh tajak woe, anti that geutanyoe ka meudoa, peu kheueh nyang tuha, peu kheueh nyang muda. Meunyoe nyang muda kadang-kadang nyan jitakheun kurang beulajar, meunyoe ureuëng tuha nyan pai takheun kurang ajar. Wirid han geutem ikot. Ka hana lé panyang takheun istighfar, meulhèe goe tabaca doa dua krek. Kriet that babah geutanyoe untuk tameudoa bak Allah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh panitia nyang ka neususah payah, neumeureuôh reuah dalam rangka neupeugah dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terima kasih lôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka neumeusapat keunoe yup tenda. Maka mi dan ayah sekalian, sigohlom ulôn tuan neumarit sikrek dua, ulôn tuan meujak peuturi droe kepada mi dan ayah. Kadang-kadang lé droeneuh hana neuturi, ataupun kadang-kadang kayém neukalon bak TVRI. Kadang-kadang neupike pat teuka Teungku nyan, bak planet toh geutreun. Maka lôn peuturi mak bak droeneuh, kadang-kadang watée meurumpok beujeuet meusapa. Nibak peulangi le that warna, sigoe-goe ta-eu bak umpung rambideuen. Ulôn tuan hai mak nan Arif Maulana, gampông lôn i Krueng Seumideuen. Hai. Hai. Nan tupat Krueng Seumideuen. Lewat Krueng Mané toe-toe ngon Sadia Palé. Hana tupat. Han. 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 Beuleuheun-leuheun dikab lé leubeng. Óh watée santeng hana soe bantu. Krueng Seumideuen hai cupo toe-toe ngon teubieng, toe cit ngon Seupeng 3 kilometer dari keudè Caleue. Oh, hana keuh meunan. Nyang pat rot Krueng Seumideuen, pike pat. Pakon Teungku geuboh nan gampông droeneuh Krueng Seumideuen? Di kamoe hai mak na krueng beuthat ubit. Di binéh krueng na iduek rumoh raja, rumoh raja Mideuen geuboh nan. Krueng Mideuen, krueng nyang i binéh rumoh raja, Krueng Mideuen, Krueng Seumideuen. Ata geuboh nan gampông macam-macam, Teungku. Geuboh nan gampông sesuai dengan peristiwa yang terjadi lam gampông nyan. Kadang-kadang geuboh nan gampông u, meudeh gampông nyan tok nyang na bak u, gampông gob tam. Geuboh nan gampông blang, meudeh gampông nyan tok nyang na blang. Padahai mak gampông u bék neupike droe gampông nyan tok nyang na bak u kon. Watée tacék deungon peue keuh nyang ék-ék u langét nyang peue-peue? Drom. Drom, nyang drom nyang peue-peue nyan. Nyang jameun drom pakèk seumeurah, malam nyoe ka na peue-peue. Peue lam gampông drom nyan. Dilôh lé drom nyan hai mak, beuntuk gampông nyan lagée huruf U. Geuboh nan gampông U, U lagée nyoe kon U cungga. Ata geuboh nan gampông macam-macam, Teungku. Tajak keudeh lewat Bireuen. Na saboh gampông hai mak cukup batat neumi gampông nyan. Geupeulét lé guru. Ka na ngieng ka geupeulét meuplueng teuk, geungieng lé guru ka na iplueng geupeulét teuk. Ka geupeulét-peulét ka geuplueng-plueng. Sehingga neumi nyan hana teuho plueng lé hai mak. Di ék ucong bak kayée. Di guru han jeuet meuteumé ngon pruet. Hai maklum kamoe-kamoe guru kadang meuteumé ngon pruet kan, han sép olahraga, han jeuet mak. Meugugok-gok di bak kayée, gugok-gok, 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 geuboh nan gampông Gurugok. Trok guru gob nyan. Óh lheueh geugok-gok hai ma, rhot aneuk miet nyan. Kareuna ka rhot aneuk miet nyan, beudôh aneuk miet nyan geucok, geumé lam bak saboh teumpat, geukueh tanoh. Geukueh-kueh, geukueh-kueh, iteubiet ié. Geukueh-kueh, geukueh-kueh, iteubiet ié. Geubunan gampông krueng geukueh. Óh lheueh nyan hai mak jak keunan ukeue lom, na geubunan gampông Paya Bakong. Peue teungku geubunan Paya Bakong, peulang paya nyan na geupula bakong? Kon. Peue cit na geupula ganja? Kon cit. Na bak kayée hai mak, meunyoe bahasa Aceh Rayeuk, ubé raya. Oh, ka kuah cit, nyoe gampông Aceh Rayeuk ka, ubé raya geukheun. Ubé raya hai mak. Na bak kayée ubé raya. Nyan bak kayée nyan lheueh geukoh hai mak, peuék ateueh kong. Kheun lé ureuëng gampông, payah bak takong, payah bak takong, paya bakong. Bék hana tuho. Tajak hai mak lewat keudeh Ulông Putu na geubunan Panté Raja. Pakon geubunan Panté Raja teungku, kareuna bak panté nyan na peureunah geupiôh raja. Geubunan Panté Raja. Teuma raja jameun hai mak ngon peue geujak? Adék-adék, raja, ibarat bahasa Indonesia, raja zaman dahulu naik apa, Dek? Naik apa? Naik Gojek. Belum ada Gojek waktu itu. Peuék, ya? Geuék kuda. Ha, geuék kuda. Ék bajai, nyang ka beurangkat jawaban. Nyang payah takun nyang jawaban. Geuék ga. Ga. Peue? Geuék gajah. Gajah nyan hai mak bahasa jameun meurah geukheun. Meurah nyan watée ka hék didua. Meurah du, meurah du, meureudu. Bak dek na. Jak lom dua-dua meurah nyan geuboh nan Meurah Dua. Meunan-meunan, meunan-meunan geuboh nan lé ureuëng awai. Meunyoe daerah Aceh Rayeuk, hai mak, lam jai that. Dumpuna, dumpu lam na. Lam Kabeue, Lam Tamot, Lam Peuneurot, Lam Pineung, Lam Kuek, Lam Situek. Keuneulheueh, keuneulheueh buet lam aleh andah, ya, wassalamu keu dia, wa. Nyan lam nyan pih nyang na peujaga film torek saboh, Teungku. Lam Tamot. Laén hana imam. Lam Tamot saboh tok nyang imam. Ya, habéh gura Teungku nan gampông di Nagan Raya. Alhamdulillah ka trok lôn tuan jak, gampông Ujong Fatihah. Nyan Ujong Fatihah nyan lheueh totong ngon Masjid Waladhdallin nyang pih talon teupeu. Macam-macam. Keunan ukeue lom tajak Teungku na gampông Tangan-Tangan. Keu jeuet geuboh nan Tangan-Tangan Teungku, na tutu jameun cukôp seumpét. Mangat jiteupeue lé gob bahwa na ureuëng lam tutu nyan geuculok jaroe luwa. Ingieng lé ureuëng, "Tangan, tangan, tangan," geuboh nan Tangan-Tangan. Ma keudeh ukeue lom Teungku tapak tuan, peue tapak ayah tuan tanyoe kon. Cit ka laén lom. Di Arab, na kota geuboh nan kota Jeddah, na leupah mak droen keunan kah. Nan teupat mak Jeddah. Lewat Simpang Lhèe blah na Keumat Tanjong. Jeddah nyan daripada asal kata apa, mak? Jeddah nyan asal kata jaddah. Jaddatun artinya nenek. Pakon jeuet geuboh nan gampông Nek, nyoe bahasa nyoe ho keuneujak, keuneujak bak Nek. Gampông nyan Nek nan jih, ka keu gampông Nek. Kareuna jameun hai mak watée Allah Subhanahu wa Taala neuteukeudi Nabi Allah Adam treun keunoe lam donya. Treun lah Nabi Allah Adam di nanggroe India. Treun lah Siti Hawa bak teumpat nyan hai mak. Sehingga teumpat treun nek geuboh nan teuk gampông Nek, gampông Jaddah, Jeddah jinoe kheun. Nyan asai jih lagée nyan. Meunan-meunan, meunan-meunan laju lagée gampông nyoe. Geuboh nan gampông Masjid, antara nyan keu gampông na masjid. Man keu jeuet iboh nan Kunyét, nyan hana lôn teupeue. Keu jeuet geuboh nan Kunyét, mak. Le bak Kunyét daerah nyoe. Hana pih. Le ureuëng meukat kunyét. Hana pih. Le hi ngon kunyét. Nyan ka lôn teupeue. Meunan-meunan lah geuboh. Na haba mak na teuingat na. Ai, na teuingat na, na haba. Gampông lôn i Krueng Seumideuen, poh na teuingat na. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Antum nah. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ayah ngaji that jeuem baju. لقد كان لكم, sungguh ada bagi kalian pada Muhammad, أسوة حسنة, suri tauladan yang baik. Geutanyoe hai mak, tuntunan teuh bak Rasulullah. Rasulullah menjadi tauladan geutanyoe mulai geutanyoe éh, mulai geutanyoe beudah éh, sampai kita éh kembali, nyan contoh mandum na bak Rasulullah. Tapi uroe nyoe teungku ka meutuka cok. I rumoh mak, i rumoh na saboh-saboh geubeunan television. Na TV mak droen saboh-saboh i rumoh. Nyan TV nyan hai mak, nyan TV nyan adalah tontonan sép tanonton mantong. Tapi uroe nyoe geutanyoe tajadikan TV nyan sebagai tuntunan, tacontoh bak TV. Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai tuntunan, uroe nyoe tajadikan sebagai tontonan, tadeungoe-deungoe mantong, tapeubuet hana. Bak TV dipeuleumah cara pacaran. Lawét nyoe peue na filem Jendela SMP, mak. Jendela SMP. Entah Jendela SMP. SMP keu ni peurunoe pacaran. Nyan meunyoe hana cewek, meunyoe hana cowok, nyan ka kampungan, ketinggalan zaman. Beuna cowok saboh-saboh, ada ego-ego dua je si. Beuna cowok. Nyang uroe nyoe geutanyoe cok contoh bak TV. Nyan bak TV hai mak na filem, peue filem, filem anak jalanan. Ijih hana nampak rumoh jalan-jalan buet di uroe. Kalon tanyoe kiban jalanan nyan dipeucot-cot ôk mak. Beudôh aneuk tanyoe jak keudeh-keudeh padang diji jak koh ôk. Koh habéh binéh, kiri kanan koh, mudah ka lheueh keunong banjir. Peudong bak teungoh. Lagèe aneuk mamplan teupin. Peugöt gaya model. Macam-macam. Padahai contoh geutanyoe bak Rasulullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam neupeugah, meunyoe geutanyoe beudôh éh, teungku nyang berbahagia, na Adam, "Idza staiqadha ahadukum min naumihi, fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsila thalathan." Meunyoe ban lheueh beudôh éh, nyoe jaroe bèk ilèe culok lam kulah, teungku. Hatta yaghsila thalathan, keucuali tacok lé tarah lé luwa lhèe goe tarah. Óh lheueh tarah lhèe goe barô tacalok lam kulah. Pakon? Li'annahu la yadri aina batat yaduhu. Kita nggak tahu semalamnya dia tidur di mana. Lalong kiek nyoe sigoe, lalong kiek jih sigoe, rata daerah ka deungon keureuja jih. Maka geuyue rhah mak. Troh keunan adak geupeurunoe lam agama. Oh, kamoe neuéh teungku na adab na geupeurunoe lé Rasul na. Kiban adab geupeurunoe lé Rasul, "Idza awa ahadukum ila firasyihi, falyanfad firasyahu, fa innahu la yadri ma alaihi." Meunyoe geutanyoe keuneuk éh, keuneuk jak bak teumpat éh, cok ija lé geureutok. Keupeue? Li'annahu la yadri ma fauqahu alaihi. Kita nggak tahu apa-apa yang ada di atas seperti itu. Kadang na rhot boh Jawa, na rhot boh Aceh, boh-boh segala boh ka bireuet keunan. Deungon na tarampot mak glé. Nyang ka jeulaih ilée nyan abée-abée gadôh abée hana gatai bak taéh. Nyang geuyue geureutok sigoe na, meunyoe na syaitan nyan na iwée. Bék asai ka tapeurubah hareuem laju doa dan sapeue han, peugah lé ikei ginten beuklam. Uhai ginten man. Lom pun syaitan lé ai. Baca doa, Mak. Droeneuh, Mak, jeuet neudoa. Jeuet, Mak. Adik-adik nyang sekolah TK, adik, bisa adik doa? Bisa. Hana tajaweueb kau. Aneuk sekolah TK nyoe peue? Bismika Allahumma ahya wa amutu. Na neubaca, Mak, watée neuéh. Pat ingat neuh. Asai kajak ngon hong ka teuhah babah ka wéh pleuk. Langsong teungeut. Nyang tingat, tingat, nyang hana, hana tingat, akhé buet hana tingat. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyai likot peue ka neuhah babah, peue tan neutanyong? Peue tan neutanyong, Mak? Hana. Sagoe nyang ka geuhah babah lom, peue tan neutanyong? Hana. Oh, seumeungeup. Seumeungeup, adab seumeungeup, watée ka teuhah babah, watée neuhah babah ka neuthée. Hei, neuthée neuhah babah. Thée. Nyan watée teuhah babah tôb. Tôb ngon paleuet jaroe wie nyan hah ubé peureulée. Bék neuhah babah lam geulinyueng ngon. Ipike lé ngon peue nyang meusah, hah, ikheun lé ngon. Pike bu. Hana, aku seumeungeup sayang. Alah, seumeungeup lam geulinyueng ngon. Geuneutôb babah, teuka teutôb babah, baca doa. Peue doa? A'udzubillah. Nyan trok keunan adab, Mak. Adab geutanyoe pajoh makanan, Mak, geupeurunoe lé Rasul. Adab nyang peurtama geutanyoe pajoh makanan, hai Mak. Nyang peurtama sekali geutanyoe lakukan adalah mencuci tangan. Geuyue rhah jaroe, al-wudu'u qabla ta'am hasanatun. Ureuëng nyang tem rhah jaroe sigohlom pajoh makanan, Mak, geubri pahala satu keubaikan. Wa ba'dahu hasanatani, tatem rhah jaroe sigoe teuk lheueh pajoh makanan, dua boh pahala geubri. Geurhah jaroe. Peunteng rhah jaroe. Jameun geutanyoe keumbô rhah jaroe, lawét corona mandum rhah jaroe. Ka jeuet tarhah jaroe. Lheueh tarhah jaroe, peue lom teungku adab tapajoh makanan. Adab tapajoh makanan kita membaca bismillah. Idza akala ahadukum falyakul bismillah. Meunyoe geutanyoe neupajoh makanan, maka tabaca bismillah. Teungku, teungku, ilôn makanan ka abéh sikampingan, bismillah dua kukheun kiban. Neukheun bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ci neuulang, Mak. Bismillahi tawakkaltu. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Nyan doa baca bismillah meunyoe makanan ka pajoh ladôm. Hana baca bak phon, baca bak teungoh pun gak apa-apa. Alian sunat meunyoe pajoh bulang kawan nyan bismillah geupeurayeuk bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Keupeue tujuan teungku? Kadang-kadang na rakan-rakan geutanyoe geuhiréng tuwoe bismillah. Deungon deuh geudeungoe bak bismillah geutanyoe, geuhnyan teuingat, "Oh, meunyoe lôn bismillah gohlom, ngon beureukat bismillah tanyoe." Teuma bék raya-raya that cit. Bék tu, "Bismillahirrahmanirrahim." Keu lewat sagoe ladée ureuëng meuninggai lom. Dai bismillah pajoh. Alheuh nyan teungku ada pajoh makanan lom. Kita makan dengan tangan kanan. "Idza akala ahadukum falyakul biyaminihi, wa idza syariba ahadukum falyashrib biyaminihi." Soe mantong neupajoh makanan, pajoh ngon jaroe uneuen. Neujieb minuman ngon jaroe uneuen. Tanyoe rata-rata teungku meunyoe pajoh makanan kon ngon jaroe uneuen, tapi bak jieb ié ka jaroe wie. Geutagli tu. Nyan nyang jieb ié ngon jaroe wie syaitan. Syaitan, bék neuturot syaitan. Jieb ié ngon jaroe wie. Maka pajoh makanan geutanyoe deungon tangan kanan. Alheuh nyan hai mak adab lom pajoh makanan, sigohlom tapajoh makanan, neukheun lé Nabi, "Ya Ali, ibda' ta'amaka bil malhi wakhtim bil malhi, fa innal milha syifaun an sab'ina da'an." Wahai Ali, sebelum kamu makan, dahulu olehmu oleh cilét sira. Cok sira mak bacut cilét, wakhtim bil malhi, dan peuseuneuleue makan olehmu cilét sira. Keupeue tujuan teungku? Fa innahu syifaun an sab'ina da'an. Jeuet keu ubat 70 macam peunyakét. Nyan, jeuet keu ubat 70 macam peunyakét. Salah saboh jih hai mak, jeuet keu ubat sakét lambung, sakét mah. Sakét mah nyang meunyoe tapajoh makanan, sigohlom tapajoh makanan tacilek sira laju, insya Allah puléh. Nah, nyang keujeuet neukalon, pajoh makanan beuna beuphon ngon sira, jeuet keu ubat, teumasok adalah jeuet keu ubat pungo mak. Meunyoe na hinoe kunyai ureueng-ureueng pungo, neubi sira. Nak meutamah pungo. Nak puléh, pane nak pungo. Nyang keujeuet hai mak neukalon bak khanduri ngon ureueng awai na geuboh sira. Sira keu teungku. Ha, keu teungku sira. Peuduek sira keu teungku, pat keu teungku blah noe, blah noe sira, leubeh leubeh sira. Ukeue mak bèk lé meunan. Kiban cit, ubé na tamsi, boh sira mandum. Bèk lé boh eungkôt. Hai neuboh eungkôt, neuboh sira. Keupeue tujuan teungku? Mangat mandum meurumpok sunnah Nabi. Cupo nyoe meurumpok, dipo jih meurumpok, teungku nyoe mandum meurumpok cilek sira. Meupahala. Nyang bèk neupiké keupeue lé sira-sira nyang peuduek bak ulèe idang. Hana meuteupeu, biarlah hai taboh lé. Boh mak. Nyang ka teupeu. Jeuet keu ubat 70 macam peunyakit. Alheuh nyan hai mak. Adab pajoh makanan lom. Tasghirul luqmah. Meunyoe bahasa inai kunyét, peubuet am. Tahu peubuet am? Tahu? Mengecilkan bukan suami, ha, suapan. Peubuet suami. Mengecilkan suapan nyan hai watèe tapajoh bu, beucut-cut tacok. Bèk ngon moto beko, rabum labah. Dikheun lé panitia lam pruet göt that meukarat dalam. Meuteujun lom le ié dalam. Pakon teungku han geubi pajoh raya-raya that? Sakét limpa geutanyoe nyang na i dalam, maka tapajoh bacut-bacut takunyah. Jadi sunnah-sunnah nyoe teungku seucara ileumèe keuseuhatan göt that. Man geutanyoe seuring taabaikan. Alheuh nyan pajoh makanan teungku sira duek. Han geubi pajoh makanan mutakian. Mutakian nyan duek ngon rueng. Duek ngon rueng. Dah. Ci tré lah siga. Duek ngon rueng hana lé ngon punggong, punggong ka ijak ukeue. Tinggai rueng likot. Rab lagèe-lagèe ureueng peurubah droe, nyan han geubi duek pajoh makanan lagèe nyan karena menyusahkan watèe itamong u dalam. Alheuh nyan hai mak, adab pajoh makanan lom, yaitu geutanyoe tacilek aneuk jaroe, crap, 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 crap. Uma teungku lagèe aneuk manyak deuk. Bah beulagèe aneuk manyak deuk deuh sunat Nabi. Keupeue teungku geuyue cilek aneuk jaroe? Geuyue cilek aneuk jaroe hai mak. Kadang-kadang na bu nyang tinggai sineuk dua, lhèe peuet limong, nam tujoh lapan, sikureueng 10, 11, 12 bak aneuk jaroe. Tapajoh lé geutanyoe geupeuduek beureukat lé Allah inan bak bu nyan, teuga geutanyoe ibadat. Maka geuyue peuhabéh ata bak jaroe nyan. Alheuh nyan hai mak, adab pajoh makanan geutanyoe bunoe ka tinggai bacut likot. Han geubi pakèk sentè. Han geubi pakèk sendok, Teungku. Pakon han geubi pakèk sendok? Karena tapakèk sendok nyan menyebabkan trép basi. Meuseu neujak keudéh bak dapu, neucalok jungkôt lam geupèh jaroe lé mak peungan. Eh, hai kah. Calok-calok jungkôt basi mata beulang. Kacok ngon sendok. Muphom jih peue cok ngon sendok trép basi, bèk basi laju. Tanyoe pajoh makanan trok lam pruet peureulèe beubasi laju. Maka pajoh geutanyoe sunat ngon jaroe, bèk pajoh ngon camca. Trép brok makanan dalam, susah pencernaan, pajoh ngon jaroe. Hana peue meu'ong nyoe ku. Maka hai, watèe neupajoh ngon jaroe, jaroe neungieng cit. Ladôm di jaroe meutuah nyoe, oke, ya, masya Allah. Reubah geutanyoe kalon. Watèe geuatahiyatul kan peunoh. Mubarih lagèe sepeda. Nyang ka vitamin C dan vitamin mineral di dalam. Nyang singoh jumé bak menteri ju. Nyan, alheuh nyan adab jieb ie, Teungku. Adab jieb ie nyang peurtama, geuyue kalon lé lam ie. Geuyue kalon lé. Geuyue kalon lé lam ie. Geuyue kalon lam ie, soe na ie lam. Keupeue geuyue kalon lam ie, Teungku? Kadang-kadang na rhot binatang u dalam. Bèk langsong tajieb, tajingok lé u dalam. Ah, lheueh tajingeuk? Ka tajingeuk? Tajingeuk lé, ya. Ka tajingeuk ka? Tabaca bismillah, lé taduek laju. Nah, taduek laju. Bismillahirrahmanirrahim. Droeneuh ni, Cik. Cik, saboh dua ni. Ka lheueh lôn jingeuk ma, kalon mamé lagèe droeneuh. Ah lheueh tajingeuk ma, geuyue jieb lé Rasulullah, "Wala ta'ubbuhu abban." Tahu ta'ubbuhu abban, bahasanya kurang lebih begini. Kalau bahasa kunyeknya, jangan kamu jieb ie secara glok-glok. Tahu glok-glok, Bu? Ini air. Sudah ibu jingeuk u dalam, ibu angkat. Gluk, gluk, gluk. Nyan nyang geubi. Pakon han geubi glok-glok Teungku, reuloh limpah. Sakét dada. Nyang kalon para-para habib jieb ie. Nyang para-para habib jieb ie lagèe nyoe. Geucok ie, crak geutunggieng dua neuk geupinah. Geutunggieng dua neuk geupinah. Geutunggieng dua neuk geupinah. Ikei Teungku han teumeung meunan, meugerak, ya Allah, kutunggieng di saboh jeureugén. Allah nu. Dia penyakit. Aleuh nyan keubiasaan bak tanyoe Teungku yang berbahagia. Tajieb ie sira. Sira dong. Peue faedah jih Teungku? Maka jih uroe nyoe geutanyoe keunong peunyakét batèe kareueng. Padahai tinggai nyang padé kunyét, meudeh keu batèe kunyét, batèe kareueng, pai ho batèe. Keunong batèe jrat, batèe neupéh, hana beutôi batèe tu. Dikheun lé dokto, "Ibu kekurangan minum, Bu." Lah hana tajaweueb bak dokto, nyang hana kujieb saboh gula. Dum that-that ka kujieb ie dokto, "Eh, mungkin aku kena batu." Ternyata kesalahan jih peue? Gara-gara jieb ie sira dong. Meunyoe tanyoe hai mak tajieb ie sira dong, nyan watèe tadong lé geutanyoe kantong iek teuhah mak. Ie nyang bunoe tajieb peureulèe keunoe bak ginjal ijak, hana ijak hai mak bak ginjal, keunoe tupat aju lam kantong iek. Hana jeuet ipeugléh ginjal. Maka jih geuyue duek, watèe taduek teumpat toh iek tutôp, kantong iek tutôp, dilée lam ginjal, sehat ginjal geutanyoe. Ka jibèe batat geutanyoe. Hana kuteumé Teungku sira-sira plueng jieb ie. Hanjeuet meunan. Oh, hana pat duek nyang gleh Teungku tinggong. Bèk tadong. Hadirin, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Aleuh nyan lheueh pajoh makanan, lheueh tajieb minuman, lé geutanyoe tabaca alhamdulillah. Bacut alhamdulillah. Bèk raya-raya that. Wah, hanjeuet meunan. Bahkan na ureueng bangga-bangga nyang raya-raya keudroe. Hana gét sagai. Bacut mantong ka jeuet. Alhamdulillah. Tabaca bak ujong ka geubri nikmat lé Allah. Ék geutanyoe pajoh makanan dan jeuet geutanyoe jieb minuman. Hadirin, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Kan namanya nyang ka ikheun. Hai, tak baik duek badan keu baik duek baik. Hadirin yang berbahagia, Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh tauladan bagi geutanyoe. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan, budi pekertinya yang mulia, jadi contoh tauladan, membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, memberikan syafaat bagi umatnya yang beriman, memberikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nabi Muhammad, Nabi dan Rasul, kekasih Allah, membawa bagi isi langit, langit dan bumi, untuk memperbaiki budi pekerti umat manusia. Berberi kemanusiaan, kasih sayang menyayangi. Berberi kemanusiaan, kasih sayang menyayangi. Rasulullah mak menjadi suri tauladan dari semua aspek kehidupan. Rasul sallallahu alaihi wasallam cukup saba teungku ureuëng. Rasul watée neujak dua-dua ngon Aisyah, bahasa geutanyoe jak JJ, jalan-jalan sore, teungoh geujak-jak dua ngon Aisyah, ijak Yahudi mak. Dikheun lé Yahudi, "Asyammu alaika." Nyoe bahasa taboh arti asyammu nyan racun. Meunyoe taboh makna nyang murah batah, "Ceulaka kamoe, hai Muhammad." Ban geudeungoe lagée nyan ikheun keu Nabi, mampu haba. Beungéh Saidina Aisyah geujaweueb, hai mak, "Asyammu alaika, wa la'natullahi alaih, wa adzabuh." Sikrek geukheun lhée krek geubalah. Dia macam-macam urina. Cit meunan droe urina. Sikrek tajok lhée geubalah. Neujaweueb lé Rasulullah, "Mahlan, mahlan ya Humaira, bék beungéh, bék beungéh, santai. Santai aja. Meunyoe ikheun geutanyoe asyammu alaika, ceulaka kah Muhammad. Nyan seb tajaweueb alaika, kah lom." Hana hék tajaweueb. Keumoh keuh, kah lom. Tanyoe hai mak watée ikheun lé gob na geubi idin lé syariat balah. Tapi wal afu khair, tapeumeu'ah leubeh gét. Tapi geutanyoe na keuseumpatan tabalah, geubi lé syariat. Tapi hana leubeh. Iteunak ma geutanyoe tabalah teunak ma jih. Jeuet. Hana desya. Man na bak tanyoe meunan. Dikheun keu mak geutanyoe sikrek padum blaih krek tabalah. 12 krek teungoh tabalah. Nyan hana puléh deugi dilom. Rasul hana meunan. Geubi cuntoh teuladan nyang baik. Bak saboh uroe Rasul teungoh geuéh yue bak kayée. Baleueng muprang uroe nyan. Na lôn jak lôn-lôn watée nyan, na lôn jak ron, na lôn leupah. Lheueh muprang mak iteuh ujeuen watée nyan meubasah teuh bajée Rasul. Óh ka basah bajée, bak watée nyan geucok adée geucupat keu adée nyang teuh bak kayée. Geupeurubah ateueh rhueng. Na yue bak kayée. Troh lah sidroe ureuëng nyang beunama Duksur. Dimé mak beudeueng. Dipeuduek teuh bak takue Nabi. "Ya Muhammad!" Pat na beudeueng pang. Peuduek teuh beudeueng. "Ya Muhammad, man yamna'uka minni al-yaum?" Soe tulông gata Muhammad nyoe? Beudeueng bak takue. Nabi dengan tenang neujaweueb, "Allah yang akan menolongku." Neudeungoe kata-kata Allah nyang teubiet dari babah sidroe ureuëng nyang paleng mulia lam donya nyoe. Bergetar jiwa Duksur, meulumpok rhot beudeueng. Nyan ban kuasa Allah. Meunyoe ureuëng gleh putéh lahé batén, Allah sikrek geukheun, meulumpok rhot beudeueng. Geutanyoe hai mak, lhée goe takheun ayat kursi, héh jih hantu. Ka ibloe, ikhém. Ata na hantu hai mak, seb meumada ngon tabaca ayat kursi. Na hantu hai mak, hana meumada ngon ayat kursi, takeubah ayat, tarhom ngon kursi. Na jén nyang leubeh brat lom mak, hawa keu kursi. Nah, 5 thon tiga. Nyang keunyang hawa kursi. Gisa bak sot mak. Lheueh geupeuduek peudeueng bak takue Rasulullah. Meutat-tat bunoe rhot peudeueng gara-gara neukheun Allah sikrek. Geureupah laju peudeueng Nabi, geubalah peuduek. "Ya Duksur, man yamna'uka minni al-yaum?" Soe tulông gata uroe nyoe, Duksur? Deungon meukhot-khot Duksur jijaweueb, "Mak, Muhammad, hana soe tulông lôn, Muhammad, meulainkan gata, Muhammad, tapeumeu'ah lôn." Ah, meunyoe meunan cok peudeueng, peudeueng gaya woe. Na tanyoe mak meunan. Hai, hei, na lagée nyan. Takue ka bak peudeueng ipeuduek, peudeueng ka bak takue ipeuduek, hai keuneuk krot bacut tu. Na keuseumpatan cok peudeueng beudôh jak woe singoh bèk lé. Nyan sidum akhlak Rasul. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi suri tauladan dari semua aspek. Rasul hai mak watée ngon peurumoh ngon Siti Aisyah. Bak saboh uroe Siti Aisyah hai mak leupah geuboh sira watée geumagun. Masen, hana geurasa lom keudroe gobnyan geupajoh lé Rasulullah. Watée lheueh geupajoh hai mak, neukheun lé Rasul, "Aisyah, eh Aisyah." "Nyoe pat lôn ya Rasul." "Sudah lama kita nggak suap menyuapkan. Ingin rasanya hati ini saling suap menyuapi pada hari ini." Mai tanyoe ureueng inong mak geukheun lé linto meunan kan, tawiet-wiet jaroe krab, krab, tageureuheng-geureuheng, tageureuheng-geureuheng. Ingat teuh mangat that-that tamagun uroe nyoe geulakée peuab lé linto. Jak teuh. Ban geupeuab, puk ka masen. Geuklik Siti Aisyah geulakée meu'ah bak Rasul, "Ya Rasulullah, maafkan aku, makanan ka masen." Linto geutanyoe mak na lagée nyan masen. Pat aku. Taeu ureueng ban lheueh meukawen, le rumé teukhém lam rumoh tangga, udeb seunang lahé batén, eungkot masen, sang-sang sirusa, mangat lagona, tapi hai ban hai kana sinyak, ka teumeunak lam rumoh tangga, ka kayém krot, abu sigam, muka masam, hai masi dara, han teupla muka, sabe geumeupaké, kayém geumeudawa. Pulom lakoe ureueng bagah beungéh, biôk teupéh hu aneuk mata, tabeue gulée masen eungkot payéh, geutrom bintéh teulheueb u luwa. Pulom inong ureueng bagah meuhop, beungoh seupôt geupeukrot muka, biôk teulat lakoe puwoe eungkot, geuceumarot geumeuseurapa. Nyan meunyoe tanyong. Nyang keujeuet hai mak, ureueng-ureueng jameun watée sira geumagun nyan geumeuseulaweuet, meumakanan mangat. Hana teuhawök mak geutôb ngon göt geumagun. Karena geupeugah lé Nabi, "Man ahabba syai'an katsura dzikruhu." Soe mantong nyang cinta kepada sesuatu, dia sering menyebut-nyebutnya. Ureueng jak u blang hai mak, galak geujak u blang, geuteumeu'oh sidroe seupôt bagian blang. Ban lheueh wirid Yasin, geumeuteu'oh blang, ban lheueh beuet, geumeuteu'oh blang, dang-dang ék lumpur, geupeugah bah blang. Hai kiban lagoe nyan, na ie raya baroesa geuthat paloe geuthat jai geuyoh, na saja peue geupeugah pakon cinta geuh keu blang. Ie geutanyoe cinta teuh keu Rasul, beu le taseubut nan Rasul, watée tamagun hai mak tameuseulaweuet. Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin lin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Sira jeurungkot mak. Ternyata watée ka lalée that. Lalée that bak teulaweueng mangoh deungkot. Geukheun lé linto, "Hai, keujak ngoh eungkot." Pane buet si Muhaimin. Muhaimin toh, Muhaimin meuseujid Kunyek? Kon. Muhaimin seulaweuet. Oh, Muhaimin seulaweuet. Oh, berarti nyoe eungkot seulaweuet dah. Nyoe eungkot seulaweuet bah. Oh, meunyoe eungkot seulaweuet bah, kupajoh padang. Hana jadi pakai. Oh, kadang-kadang bingkeng that lakoe watée geuwoe. Na meuseulaweuet. Meuseu linto neuh sonat, Bang Komar. Linto nyoe aju. Qamarun, Qamarun, Qamarun sideunan Nabi, Qamarun. Dan peurumoh geujani. Wai jani, wai jani, wai jani teukanan batin, wai jani. Teubiet aneuk Jamalu nan, ya Jamalu, ya Jamalu. Ka lheueh geuseulaweuet, jadi meudawa. Nyan akhlak geupeurunoe lé Rasul. Rasulullah mak cukup mesra ureueng. Watée geujieb ie, watée Siti Aisyah geujieb ie, mak. Nyan glah ata Aisyah jih geujieb, mak. Kon glah mantong, intang teuh babah Aisyah teupeh ngon glah nyan, hinan geujieb glah nyan, situ mesra Rasulullah. Linto geutanyoe na mesra. Hana tem jieb glah tanyoe. Peue teuka igoe. Beugleh tanyoe. Sehingga geutanyoe, suami geutanyoe di rumoh beutah di rumoh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Uroe nyoe hai mak, geutanyoe dijajah lé 3F. Padub nyan? 3F. Yang pertama fashion, yang kedua fly, yang keulhèe food. Fashion teungku arti jih pakaian. Uroe nyoe pakaian geutanyoe teungku ka dijajah. Kita malu dengan identitas kita sendiri. Geutanyoe ureueng-ureueng dayah bahkan ka malèe deungon identitas droe, deungon ija krông pakèk kupiah nyan ka malèe geutanyoe uroe nyoe. Beuneuteupeu hadirin yang berbahagia, orang yang malu dengan identitasnya sendiri, itu ureueng salah jipeubah. Ata-ata droe, malèe pakèk keudroe itu salah jipeubah. Geutanyoe ureueng muslimin, geutanyoe ureueng muslimat, tapakai pakaian yang menutup aurat. Nyang rata-rata jalan cit neukalon aneuk muda-muda tanggong-tanggong nyang inong-inong, rata-rata luweue disôk mak. Nyan di luweue pih kon luweue longgar disôk meucrut keutoko. Nyang hana muqalqalah keutoko, ya, hana rôh. Sidum keutat mak teukeudi peuleueh keuntôt, uyueb keudeh ija keuntôt. Nyang sidum keutat si luweue nyan. Dijajah geutanyoe deungon pakaian. Droeneuh hai mak teungoh neuduek-duek ikeue rumoh. Teungoh neuduek-duek ikeue rumoh, ka hana neutôp ulèe. Na ladôm, ladôm hana. Hana ladôm, berarti ladôm na. Geuduek mak ikeue rumoh teungoh bingkong-bingkong gutèe. Tiba-tiba meutrok teungku. Syop trok teungku. Nyan kiban ekspresi droeneuh sidroe ureueng inong hana jilbab, hana tôp ulèe. Maka neucok jajak sampoe aki neupeuduek tôp ulèe lé that. Dang-dang na laén. Pakon tôp ulèe geutanyoe hai mak uroe kon lillahi ta'ala. Tôp ulèe geutanyoe uroe nyoe lil teungku, lil meulintèe, lil hana mangat. Maka tôp hai mak aurat geutanyoe, siôn ôk geutanyoe peuleumah bak ureueng nyang kon mahram hai mak. Geutôp singoh ulèe geutanyoe ngon labang daripada beusoe apui neuraka. Siôn ôk tapeuleumah, man saboh ulèe teungku hai tabileueng. Oh, na reuncana teun teungku ateueh neuraka, neupeuheng laju ulèe. Nyang dara-dara meunan cit. Watèe tangieng hai mak, bajèe, bajèe adoe 10 thôn. Ibeudôh jak su lé jih umu 15 thôn. Mangkon neukira keudroe watèe han, uyueb pih han, ka meugantung-gantung lagèe ratu joda. Adak meupusat lagèe pusat lagèe ratu joda mangat bak tangieng. Nyang pusat meukeuratan ya subhanallah. Hana malèe lé. Macam-macam tu. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Alheuh nyan mak, F yang kedua, flying, fly. Kita dijajah hari ini dengan permainan. Jameun hai mak watèe u beuet, tanyoe tameu'en boh keulereng. Daerah nyoe peue boh ikheun? Boh guli. Boh guli, boh keulereng saban nyan. Meu'en peue? Meu'en layang. Meu'en rom-rom silop, peue nan daerah nyoe peue ikheun? Hah? Hana sapeue lé? Meu'en tapak. Nyang hana pakai tuan kan? Hana teupeulé mak permainan uroe nyoe, pakon permainan ka na lam HP. Hinan ka lalée ngon WhatsApp, ka lalée ngon Facebook, cok tungkat-tungkat nèk selfie, cret, dua goe cret, meucret-cret, peuék, siôn tok hana laén. Sisa kemarin. Mik ini teumbon sekali udah kayak bapak. Eh, teumbon. Luwih taeu postingan. Teutangi postingan sang-sang keu Jakarta di main filem padahai likot bak meuria nyang main. Lalée deungon Facebook balah-balah pantun Dik Maria. Dicicim pala, Dipeumeubaréh di cicém putéh, dipeumeubanjah hana lôn kalon bang eu, itam ngon putéh, asai bék lipéh nyang keuh beulanja. Hana peunteng lé mak uroe nyoe itam ngon putéh, asai bék lipéh nyang keuh beulanja. Di Lhokseumawe na PT Arun meugalô sukon, na pabrik Saka nyang meuheuet putéh bang eu manoe ngon sabon, nyang meuheuet keu lôn saboh Avanza. Saboh Avanza hai mak yum jeulamé, kon murah saboh Avanza. Beudôh aneuk muda hai mak dicok HP dibalah. Waalaikumsalam. Lôn balah pantôn, wahé adék lôn. Cit ka seutia, nyang peunteng adék cinta keu abang, nyan moto sedan lôn bloe merek Nokia. Hana merek Nokia, merek lampu Saka. Oh, merek Toyota. Ibeudôh aneuk agam laén dibalah lom. Nyan ubé na buet lam laôt ijo, ubé na beko ateueh rhueng donya, Gunong Seulawah di-eu bandum ata lôn, bu deungon eungkong lutông meuruah. Ani peugah tadi. Paga tu. Beudôh aneuk agam laén, hai deungoe ibalah nyoe, ibalah jih, meucakak di sigoe. Nyoe moto sedan, gohlom trok surat, moto Alphard, gohlom trok jiba, meunyoe di-eu jeulamé gata meuhai that, bah kheueh meukulat trok án kiamat donya. Bu, umai lom. Lalé bak balah-balah pantôn. Sehingga habéh watée geutanyoe permainan, ya ubit-ubit peue permainan nyan, game Free Fire. Ubit-ubit lôn hai mak, tajak u peukan na budé, meukat lé Abu Apeue nan hana kuteupeu nan lé. Fire, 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 nyan na. Aneuk miet uroe nyoe game Free Fire ka na lam HP, peugah haba keudroe ka timbak, ka tamong, ka jak. Sampai datang makai apa ma keuneuk tu. Ya, aneuk miet ubit-ubit nyan pih salah ureueng chik mak. Salah geutanyoe ureueng chik deh ajoe HP keu aneuk, nyoe ubé-bé noe beurulée, nyan ubé-bé nan HP tajok. Nyan lam HP nyan dumpeue mak, tinggai tadeungon Google. Halo Google, download lagu dong Nissa Sabyan yang judulnya. Dumpeue na. Reuloh aneuk geutanyoe ngon HP. Meunyoe sayang aneuk, bék neujok HP keu aneuk. Nyan sama deungon tapeureuloh aneuk. Nyang keulhèe mak, F. F nyang keulhèe adalah food, makanan. Dijajah geutanyoe uroe nyoe makanan, dipeuleumah fried chicken, dipeuleumah burger, dipeuleumah hana teupeue-teupeue ger dum. Sehingga makanan-makanan awai gadôh. Hana galak lé aneuk miet uroe nyoe mak keu apam. Hana galak lé. Kon apam online jih laén lom. Nyoe apam, apam buleuen apam nyoe uroe teuk ka buleuen apam. Watèe teumeuteuk apam hana hawa bèk aneuk miet. Nyan dijajah geutanyoe, hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Rasulullah kon bak serius mantong mak, bak bercanda pih na. Geupraktek lé Rasul, geucontohkan bak geutanyoe, bercanda itu boleh, asal tidak berdusta. Bak saboh uroe, mak, teungoh pajoh-pajoh boh kurma ngon Saidina Ali. Teungoh-teungoh duek-duek ngon Saidina Ali. Saidina Ali pajoh kurma, gobnyan pajoh kurma. Saidina Ali lheueh pajoh kurma, pun ka geutumpu aneuk. Lheueh geutumpu aneuk, peuduek bak dumpeue Rasul. Geukheun lé sikrek, "Oh man, ya Rasulullah, bak lôn kalon sang brat deuk neuh uroe nyoe." Keujeuet, "Hai ubena aneuk meusapat bak droen mandum." Diteugan pajoh boh kurma. Heh, geukheun Rasul. Geukheun lé Rasul sikrek, "Seubeuna jih kon lôn nyang brat deuk. Idroeneuh Ali nyang brat deuk." Keujeuet, idroeneuh aneuk meusineuk dan ikeu ka pih talum berarti. Brat deuk droeneuh. Nyan bercanda Rasul, mak, nyan lagèe nyang bercanda. Jeuet bercanda. Nah, asai bèk tanyoe meusulet. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Alèh nyan Rasul neupeurintah, mak, keu aneuk tanyoe, "Murus sabiyya bis shalah Idza balagha sab'a sinin, meunyoe aneuk ka trok umu 7 thon, geuyue peurintah seumayang. Glah padum mak umu 7 thon? Keulas 1 SD, keulas 1 MIN, nyan na neuyue seumayang, wajéb neuyue droeneuh. Walau gohlom balek jih gohlom taklif nyan untuk membiasakan. Dimulai dari keterpaksaan, neupaksa aneuk, "Hai gam, beudôh seumayang!" Bah sateuk hai mahai. Ka beudôh laju. Bah sateuk na, ka beudôh laju. Bah sateuk hai ma ka beudôh laju, bukan nyang kuwing kulét brôk, bucok jadi kutupat keuneuk. Nyoe gohlom beudôh mak ben piôh. Walaupun droeneuh pet, pet, pet nyan, kujai balang pet, pet nyan. Neuyue aneuk bak seumayang. Nyoe keu ladôm tanyoe ka aneuk ka rayeuk hana tayue seumayang. Wa idza balagha asyara sinin fadribuhu 'alaiha. Meunyoe ka trok umu 10 thon, nyan ka geuyue poh. Cok awi-awi sikrek seupôt hai di seumayang. Ladôm tuboh dan seumayang. Nah, nyan mumpung raka sayang teuka aneuk, oh, teuma teungku sayang that-that. Uroe nyoe leupie teungku beuklam pih ka julai éh, bai éh saat teuk. Hai ka peugoe aju keuneuk linto bah saat teuk. Bah saat teuk, sabe-sabe bah saat teuk, mak. Padahai nyang tacék-cék ka ibleue mata uroe, hana seumayang lé. Karena syaitan hai mak hana itam geutanyoe. Hana ikheun bak tanyoe hai bèk ka peubuet seumayang, hana. Ikheun sikrek bah saat teuk. Dipeulalai geutanyoe. Hai mak, syaitan nyan na nyang göt, mak. Nah. Hai, na nyang göt. Bak saboh uroe, sidroe sahabat Rasul, nan gobnyan Abdullah bin Ummi Maktum. Soe nan, mak? Abdullah bin Ummi Maktum. Bak saboh uroe, hai mak, gobnyan sidroe ureueng buta. Jeumoe that-that geujak seumayang jamaah. Sehingga watèe geujak seumayang jamaah karena buta, meumeugantoh teuk, tum mantong, meuteubiet di darah. Walau teubiet darah hana geupakoe, nyang geujak, geujak, geujak sampai trok masjid. Geukalon lé sahabat, "Hai Abdullah bin Ummi Maktum, pakon ulèe droeneuh?" "Pane mantok keunan uman. Sidong gigèh droeneuh walau ulèe ka mantok ipupo darah teutap neujak u masjid neuk seumayang." Nyan ureueng buta. Tanyoe ureueng teubleut tanyong bak droe kiban. Sehingga mak singoh jih troh aneuk miet sidroe. Dimat bak jaroe Abdullah bin Ummi Maktum. Hon Abdullah bin Ummi Maktum, droeneuh peue neujak u masjid? Nyoe, boh keunoe, lôn mat lé lôn, lôn pangke, lôn ba keudéh u masjid. Jak lah ngon aneuk miet nyan tamong troh keudéh u masjid. Teuh troh bak pintoe rang masjid, hai mak didong aneuk miet nyan, hai nyak kah hana katamong. Lôn hana, Abdullah bin Ummi Maktum, hana mantong lôn tamong droeneuh ju u dalam. Watèe woe hai mak dipreh, sampoe u rumoh diintat, singoh lagèe nyan lom lusa sampoe 3 minggu lagèe nyan. Hireuen keu Abdullah bin Ummi Maktum, "Siapakah kamu? Soe gata hai nyak? Gata jeumoe that taintat lôn. Tapi nyang lôn hireuen, teuh troh u masjid, gata han tatem tamong. Siapa sih kamu sebenarnya?" Neujaweueb lé aneuk miet nyan, "Hai Abdullah bin Ummi Maktum, tahukah aku siapa? Aku adalah Iblis." Neujaweueb lé droe, "Oma! Göt that kah nyang keu Iblih? Ipakat ureueng bak seumayang." Na göt Iblih? Göt? Hana bri ceurita lom. Keujeuet deungoe babeh-babeh nyoe, beh hana habéh-habéh neudeungoe. Peureuséh lagèe sidroe ureueng inong geujak ngon lakoe keu u blang. Trok u blang geukheun lé peurumoh, linto geujak ukeue, "Hai cubang, bak ukalon luweue beukah goe. Ubé raya beukah, deuh luweue-luweue thong luwa." "Oh, deuh ah, oh ka jeuet, enteuk watèe woe kupeuleueh luweue kacok sigoe." "Oh, jeuet hai bang, beudôh." Lheueh woe i blang, woe lah u rumoh. Troh u rumoh keubeutulan rumoh manyang mak. Di peurumoh teungoh geucroh eungkôt di miyueb. Linto idéh watèe, troh lah jamé. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ban troh jamé geukheun lé ureueng watèe, "Hai ho, luweue ka kusut beuh." Ingat ureueng miyueb, peue lé sut-sut luweue teungoh-teungoh cok uroe. Hana geujaweueb lé peurumoh, geukheun lom lé linto, "Hai, luweue ka kusut nyoe." Ingat ureueng miyueb, oh, brat sang daerah nyoe. Geujaweueb lom lé bang watèe, "Hai, peue hana teuingat peue luweue ka kusut nyoe?" Padahai tujuan geusut luweue geujak cok, lantaran ureueng jih hana habéh geudeungoe lom, beudôh geujak plueng. Geukira peue ka. Ha, meunan cit nyoe hana habéh ceurita lom. Dipeugah droe Iblih. Hireuen Abdullah bin Ummi Maktum neutanyong bak aneuk miet nyan, "Hai, pakon man gata sidroe Iblih tabantu lôn untuk lôn jak masjid?" "Keutahuilah, hai Abdullah bin Ummi Maktum, droeneuh ka lheueh rubah barosa, tum rubah, iteubiet darah. Dua goe ka rubah droeneuh. Kali keulhèe droeneuh rubah, Allah Taala bulat keu tamong droeneuh lam syeuruga. Aku nggak mau kamu masuk syurga." Nyan na göt Iblih. Hana göt. Maka jih peujak ureueng bak seumayang mangat bèk rubah. Rubah layak lam pahala. Nyang sidom paléh licik that-that Iblih mak. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun gobnyan ka geujamin syurga lé Allah, namun gobnyan geuibadat luar biasa mak. Watèe geuseumayang trok keumong-keumong gaki geuh. Watèe geuseumayang sunat panyang-panyang that, trép-trép that, that jai geuseumayang sunat. Sehingga geukheun lé Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, droeneuh sidroe Rasulullah ka jaminan syurga. Pakon lé droeneuh mantong ibadat luar biasa? Kami pun tak sanggup sedemikian rupa." Neujaweueb lé Rasul, "Afala uhibbu an akuna abdan syakura?" Apakah aku tak senang Allah mentitelkan aku kepada hamba yang pandai bersyukur? Allah neuhôi lôn hamba yang pandai bersyukur, tapi lôn hana neupeubuet ibadat, aku merasa malu terhadap Allah. Nyan Rasulullah. Keumong gaki-gaki bak seumayang sunat. Geutanyoe seumayang taraweh 20 pakat kureueng, beuna jeuet lapan. Nyan dawa sidroe seupôt. Beujeuet lapan, beujeuet lapan, beujeuet lapan. Ka dudoe lapan. Gara-gara wab geutanyoe beu-o taseumayang 20. Nyan sagai-sagai hana jeuet. Bèk na bak geutanyoe seumayang lapan. Oh, ka na sidroe dua, bèk sampai na ramé ureueng laén. Tajaga seumayang taraweh tanyoe bèk sampai na ureueng peubuet lapan. Kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Alheuh nyan, droeneuh ureueng inong hai mak, neupeugah lé Rasulullah, "Idza shallatil mar'atu khamsaha," apabila sidroe ureueng inong geupeubuet seumayang limong watèe, seumayang siuroe simalam limong watèe hai mak neupeubuet. Alheuh nyan, "Wa shamat syahraha," neutem puasa bak buleuen Ramadhan. Alheuh nyan hai mak, "Wa hafizat farjaha," neutem jaga keuhormatan droeneuh. Bèk watèe droeneuh hana lé lakoe, hana lakoe i rumoh, lakoe geujak meukat, droeneuh pih neujak meukat. Lakoe meujak laba meujak rugoe, droeneuh laba sabé péng na barang tinggai. Nyan hana tajaga droe. "Wa atha'at zaujaha," dan taat kepada suami. Nyan neupeugah lé Rasulullah, "Dakhalal jannah fi ayyi babin sya'at." Tamong syeuruga droeneuh. Dari mana, seri mana pintu yang droeneuh kehendaki, nyan hai mak kunci tanyoe tamong syeuruga. Beuna taseumbahyang, alheuh nyan beuna tapuasa, alheuh nyan beuna geutanyoe tajaga keuhormatan, alheuh nyan tanyoe taat keupada suami. Karena neupeugah lé Nabi, "Khairun nisa," sigöt-göt ureueng inong. Sigöt-göt ureueng inong, "Idza nazarta sarratka." Apabila engkau melihat istrimu, sarratka, dia membuat hatimu gembira. "Wa idza amartaha," jika engkau memerintahkannya, "atha'atka," dia taat kepadamu. "Wa idza ghibta hafizat malaka wa farjaha." Apabila engkau tidak bersamanya, dia mampu menjaga hartamu dan menjaga kehormatannya. Nyan hai mak sigöt-göt ureueng inong. Maka geutanyoe hai mak, uroe nyoe bèk sampai geutanyoe dipeulalé lé keuadaan. Bèk nyoe ka le-le that HP, ka na TV tanyoe lalé. Sibuk deungon HP. Kiban lagu jih ka tuwoe lé. Mungkin sambung ah. Ada lagu-lagu jameun nyoe jeuet. Jeuet, hana jeuet, eh? Sibuk deungon HP, keu seulangké meurumah tangga. Sibuk hana pre-pre, habéh baterai pasoe lé pulsa. Dimeuturi keudroe, ngon geutanyoe hana dipura. Teuma ka óh dudoe, ban meupaloe barô di subra. Bèk tapeusalah beuneung, salah jarôm dilôb lam ija. Beutapeusalah bak phôn, mangat ayah hana geujaga. Nyan beuna tajaga aneuk, bèk sampai lé geutanyoe aneuk nyang ka lheueh geutanyoe peulahé keunoe lam donya, aneuk nyang ka lheueh geutanyoe bi peundidikan hai mak, membuat geutanyoe han tamong syeuruga singoh akhé masa. Nyan membuat geutanyoe rugoe. Dan geutanyoe sibagai aneuk, neupeugah lé Rasul, "Birrul walidain, wa bil walidaini ihsana," neupeugah lé Allah, dengan orang tua maka geutanyoe berbuat baik. "Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff." Manakala ka tuha mak salah sidroe ureueng chik tanyoe, ataupun mandua geuh ka tuha, fala taqul lahuma uff. Jangan geutanyoe katakan ah, wala tanharhuma, bèk tadheuet. Wa qul lahuma qaulan karima. Tamarit ngon ureueng chik geutanyoe hai mak dengan tutur kata yang baik. Karena ureueng ka tuha, sebagaimana Allah neupeugah, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Soe mantong nyang neupeupanyang umu lé Allah, nunakkishu, neupeugisa bak sot lé Allah, fil khalqi, lagèe keujadian awai. Manyak geutanyoe tatu'ék lam luweue, teuka brat tatuha tatu'ék lam luweue. Manyak geutanyoe taraba-raba abèe, teuka brat tatuha taraba abèe. Manyak-manyak geutanyoe tameurabok-rabok keudroe, teuka brat tuha tameurabok-rabok. Nyan ka watèe. Manyak geutanyoe geurah ék geutanyoe lé ureueng chik geutanyoe, nyoe ka tuha ureueng chik beutatem lé geutanyoe tarah ék gobnyan. Berbuat baik, berbuat bakti geutanyoe kepada ureueng chik hai mak. Saboh kisah, yaitu Uwais Al-Qarni, sidroe ureueng nyang sangat dikenal di langit walau dia tak terkenal di bumi. Setelah pariwara berikut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Na haba, na deungoe. Ka abéh bateri mandum tang. Hai, na deungoe. Na, Teungku. Guru gob. Na. Hai, na. Keudéng-déng na mantong. Na. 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 Kisah Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni nyan mak sidroe ureueng supak. Jih ureueng gasien, ma lumpuh. Geukheun lé ma bak Uwais Al-Qarni, "Nak, aku ingin sekali berhaji ke Mekah. Namun apa daya, Nak, kita seorang yang miskin. Kita tak punya apa-apa, dengan apa kita hendak ke Mekah, Nak?" Uwais Al-Qarni nyoe tinggai ho di nanggroe Yaman, mak. Nanggroe Yaman ngon Mekah 1000 kilometer. Meunyoe tajak ngon tapak sibuleuen jak. Sehingga timoh ide pikeran daripada Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni nyoe buet watèe uroe mita-mita kayèe. Jak-jak u keudè nyang kongko barang, hana buet nyang le péng, ureueng gasien. Sehingga timoh pikeran, jak bloe aneuk leumo, mak. Ibloe aneuk leumo dipeugah umpung ho ateueh glé. Buet watèe uroe cok aneuk leumo peué ateueh glé, dari glé peutrön u yup, dari u yup peutrön u glé, dari u glé peutrön u yup, dari u yup peué u glé. Peué, peué peutrön aneuk leumo. Sehingga ikheun lé ureueng gampông, "Uwais ka pungo, Uwais ka pungo, pakon pungo gadôh gulam-gulam aneuk leumo." Meuseu inoe kunyèe na ureueng geubloe aneuk leumo mak sineuk, si aneuk leumo ju geucok gulam-gulam, han takheun ureueng pungo. Takheun. Ternyata peue maksud daripada nyan? Geugulam-gulam leumo seulama 8 buleuen mak. Nyoe bahasa awak lawét nyoe geulantoe fitnos. Digulam-gulam nyan, digulam-gulam nyan, trép bak trép leumo nyan keu ka rayeuk mak. Watèe manyak memang manyak digulam, trép bak trép, trép bak trép, jeuet keu hana manyak leumo nyan. Di Uwais badan-badan geuh ka raya. Lagèe geulantoe geufitnah geupeuék-peuék aneuk leumo. Akhé buet geucok mak geuh. Kareuna ka teuga badan geuh ka rayeuk, geutingku mak geuh geujak ngon tapak, Iho keudeh u Meukah geujak peuhaji mak. Nyan sidum cinta dan sayang keu mak, walaupun hana beulanja. Geuilah daya geumita cara, mak geupeutrok keudeh u kota Meukah. Geujak haji, trok keunan geumeudoa. Geumeudoa mak Uwais. Geumeudoa Uwais Al-Qarni, neukheun lé mak bak aneuk, "Neuk, peudoa gata neuk inoe bak Ka'bah, teumpat nyang paleng mustajabah doa. Lôn meudoa mak, ya Allah, ya Tuhanku, neubi mak lôn beuamphon desya, ya Allah." Neukheun lé mak, "Neuk, hana kalakée amphon keu droeneuh, keu lôn tok kalakée." "Nyoe mak, keu droeneuh tok lôn lakée amphon. Karena cukup dengan ridhamu mak, aku akan selamat dunia dan akhirat." Teuharu that mak. Ban ka watée nyan geumeudoa lé mak, "Ya Allah, jadikanlah, ya Allah, anakku terkenal di langit walau tak terkenal di bumi." Bak saboh uroe hawa that-that, cinta that-that gobnyan hawa meurumpok ngon Nabi. Udeb di masa Nabi, tapi han meurumpok ngon Nabi. Jiôh geujak hai mak. Geujak meurumpok Rasulullah, Rasulullah geujak muprang, sehingga hana meurumpok. Geuwoe keudeh bak saboh nanggroe Yaman. Watée geuwoe Rasul geutanyong bak Siti Aisyah, "Ya Aisyah, apakah bunoe na troh jamé?" "Na, ya Rasul." Geuteupeue lé Rasul, karena gobnyan seorang rasul, geuteupeue soe nyang troh bunoe. Nyang troh bunoe adalah Uwais Al-Qarni. Neukheun bak sahabat, "Wahai sahabat-sahabat, ketahuilah, di Yaman dipat teungoh na ureuëng jak meukat keunoe. Lam kawan nyan na sidroe ureuëng nyang mustajabah doa lé Allah. Tanda ureuëng nyan adalah gobnyan na supak inoe bak takue, bak kôk. Karena bunoe watée geumeudoa mak gobnyan, puléh supak nyang na bak badan gobnyan, tinggai cit ôk tok inoe." Geupeugah lé Nabi bak sahabat, "Nyan meunyoe na meurumpok ureuëng nyan, tayue meudoa lé gata keu gata." Sehingga singkat cerita hai mak, watée meuninggai Uwais Al-Qarni meusidroe hana soe jak. Karena dia seorang yang sangat-sangat miskin, sangat-sangat gasien, hana soe jak. Trip-trip hana soe jak. Treun teuk ureuëng bajée-bajée putéh, mak. Treun ureuëng-ureuëng bajée putéh, ternyata merekalah para malaikat geujak peubuet fardu kifayah bak Uwais Al-Qarni. Subhanallah. Dia seorang yang penuh dengan kekurangan, namun berbakti kepada orang tuanya yang luar biasa, menjadikan dia terkenal di langit walaupun tak terkenal di bumi. Sahabat Nabi mak Alqamah nan, sidroe ureuëng nyang cukup hartawan. Gobnyan geumeuseudeukah cukup teuga. Gobnyan geuék haji, gobnyan geuboh zakeuet, geumeuseudeukah, salat pun cukup banyak. Namun watée meuninggai mak, meukumat nyawöng geuh bak rukung han item teubiet. Meukrot-krot, meukrot-krot, a-a, a-a meunan. Sehingga geubeudôh peurumoh gobnyan geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neutulông kalon siat Alqamah nyoe pakon gobnyan linto lôn gobnyan. Gobnyan sang keuneuk habéh umu tapi nyawöng han item teubiet, a-a, a-a." Tapeuratéb, "La ilaha illallah." Meunan-meunan sabe. Geutanyong lé Rasul, "Hai ureuëng inong hai, peue Alqamah nyoe na yah geuh mantong?" "Hana, ya Rasul." "Peue na mak geuh mantong?" "Mak na, ya Rasul, ka tuha mak gobnyan." "Meunyoe na mak nyan, yue langkah jak keunoe. Yue jak mak nyan keunoe." Geujak teuk, geujak teuk mak nyan. "Wahai mak Alqamah, bagaimana pendapatmu tentang Alqamah?" "Ya Rasulullah, Alqamah nyoe ureuëng göt. Alqamah nyoe ureuëng meuseudeukah. Alqamah nyoe sidroe ureuëng nyang galak seumayang. Tapi, ya Rasul, Alqamah nyoe telah membuat hatiku sakit." "Pakon ipeusakét hati droeneuh, hai mak Alqamah?" "Dia lebih mendahulukan istrinya ketimbang aku." Nyan harus tagaris bawahi. Walaupun nyan suami droeneuh, hai mak, suami droeneuh na mak gobnyan. Suami droeneuh ata mak gobnyan, droeneuh ata suami, droeneuh payah neuhormati, yaitu mak tuan, mak daripada suami. Bék sagai-sagai lé geutanyoe, kadang-kadang troh mak teuh. Lakée péng 10 ribée, hawa geujak bloe cindoi, uroe Hameh na geupuasa sunat. Tanyoe ureuëng agam takheun, "Hai mak, kutanyong lé bak peurumoh beuh, nyang peurumoh nyan lakoe bangai." Dan sidroeneuh peurumoh, Bék sampai kriet keu mak tuan. Nyan linto droeneuh harus berbakti keu mak nyan. Meunyoe droeneuh neuhalang-halangi keu nyang berbakti sama dengan droeneuh ka durhaka cit. Karena membawaki suami droeneuh kepada durhaka. Man kiban mak na neupeumeu'ah, geutanyong bak mak Alqamah. Han lôn peumeu'ah, ya Rasul, sakét that-that até lôn. Oh, meunyoe meunan, jeuet cit hana neupeumeu'ah. Neukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Ya sahabat, neupeusapat kayée-kayée tho lam glé, neupeutreun keunoe." "Keupeue, ya Rasul?" "Keuneuk teuet jeunazah Alqamah." Ban geudeungoe keuneuk teuet, "Ya Rasulullah, bék neuteuet, ya Rasul, nyan jantong até lôn, ya Rasul, cukup sayang lôn keu jih. Walaupun jih lagée nyoe ka sakiti lôn, ya Rasul. Bék neuteuet, ya Rasul." Hai neukheun lé Rasul, "Hai meunyoe kiban cit bék tateuet. Leubeh seuuem apui nuraka bah tateuet lam donya mantong." "Bék, ya Rasul." "Bah tateuet." "Bék, ya Rasul." "Bah tateuet." Neupeumeu'ah aneuk. "Lôn peumeu'ah, ya Rasul." Barô hana jadeh geuteuet hai mak. Bak watée nyan geupeutalkin, "La ilaha illallah." Barô babah nyang bunoe meutheun mak. Barô glah neukheun la ilaha illallah. Keusimpulan jih adalah, sehebat apapun kita, rayeuk that amalan geutanyoe hai mak, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng agam. Meunyoe deungon ureuëng syiek geutanyoe berdausa, hana yum geutanyoe, bahkan geutanyoe akan binasa di dunia dan di akhirat. Maka deungon ureuëng syiek, sagai-sagai bék geutanyoe durhaka, hadirin yang berbahagia. Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi tauladan bagi geutanyoe dari semua aspek kehidupan. Walaupun meunan, Rasul na geubri mukjizat. Mukjizat Rasul bermacam-macam. Sehingga na pernah mukjizat, saboh mukjizat, yaitu sidroe ureuëng geutanyong bak Rasul, "Ya Rasulullah, meunyoe beutôi droen Rasulullah, jinoe bak kurma nyang teudong inan aci neuyue jak i keudroe neuh, neuyue beuet saleuem. Mampu droeneuh?" "Insya Allah." Neumeudoa lé Rasulullah, bak kurma nyang teudong nyan krab dibeuet wie. Krub dibeuet uneuen, kruk, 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 krak, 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 krok, trok, trok, cok, cok, meuleumpok. Troh dikeue Nabi. Dibeuet saleuem, "Assalamu alaika ya Muhammad." Beudôh meucrop-crop meugisa bak saát bak kurma nyan meucup itamong bak salam tanoh, hai mak. Dikheun lé ureuëng agam nyan, "Beutôi gata sibagai rasul, saksikanlah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe meunan ya Rasul, lôn ka geupatéh droen Rasul, neubi lôn sujud keupada droeneuh. Neujaweueb lé Rasul, "Seandainya seorang manusia boleh sujud terhadap manusia, maka yang paling utama sujud adalah seorang istri kepada suaminya, karena brat that tanggong jaweueb suami," hai mak. Sehingga Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Man sabara ala khuluqi zaujiha, a'tahallahu laha minal ajri mithla thawabi Asiyata mar'ata Fir'aun. Minal ajri mithla thawabi Ayyub alaihi salam." Soe mantong ureuëng agam nyang ék geusaba di ateueh brok akai peurumoh, geubi pahala lé Allah lagée pahala Nabi Ayub di ateueh bala. Dubna bala Nabi Ayub mak, Nabi Ayub sidroe ureuëng nyang kaya raya. Gobnyan aneuëk geuh cukup ramé, badan geuh seuhat. Iblih laknatillah hai mak, cukup dengki keupada Nabi Ayub. Neukheun lé Iblih, "Ya Allah, peue hai di badan Ayub, ya Allah? Badan jih seuhat, hareuta jih le, aneuëk jih ramé. Teuma neubi, ya Allah, keuseumpatan keu lôn, lôn neupeuhabéh hareuta ubena hareuta Ayub, ya Allah." "Oh, silahkan." Neupeututong ubena lumbong-lumbong padi, teurenak-teurenak ka abéh maté, babah kayée ka abéh maté tu. Sehingga bak watée nyan neukalon lé Nabi Allah Ayub, neukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan ata Allah ka neucok bak sot. Hana puas lom Iblih neukheun bak Allah, "Ya Allah, nyoe ya Allah, aneuëk jih ramé na soe peuseunang. Peue hai di ibadat keu droeneuh, teuma aci ya Allah neupeubafeuet aneuëk jih mandum." Neupeuwafeuet aneuk mandum. Neukheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sehingga bak watée nyan hai mak, hana puas silom Iblih, "Ya Allah, badan sehat mantong. Puas ibadat keu Droeneuh." Ci ya Allah, neupeusakét. Neupeusakét ya Allah. Dipruh teuk lé Iblih mak lam idong, sehingga gatai-gatai meusaboh badan Nabi Ayub. Sehingga mubée bak watée nyan mantong cit neuibadat. Dumnan geubri pahala keu ureuëng agam, meunyoe ék geusaba di ateueh beureuakai peurumoh. Man ureuëng inong, soe mantong ureuëng inong nyang ék saba ateueh beureuakai lakoe mak, geubri pahala lé Allah lagée pahala Asiah peurumoh Fir'aun. Kiban pahala lagée Asiah peurumoh Fir'aun? Asiah hai mak sidroe ureuëng inong nyang neumeukawen lé Fir'aun. Tapi kareuna taat geumeuiman keu Nabi Musa, Asiah watée geuéh ngon Fir'aun, watée hawa Fir'aun keuneuk éh ngon Asiah, neupeuteungeut Fir'aun mak, sehingga neujaga keusucian Asiah. Hana geuteumé mat lé Fir'aun. Oh, kadang-kadang hawa that-that Fir'aun meulampiaskan, geupeurupa saboh Iblih nyang meuhi ngon Asiah, ka keuh ngon Iblih nyan éh Fir'aun neujaga Asiah. Bak saboh uroe hai mak jiteupeue lé Fir'aun bahwa Asiah nyoe ka geumeuiman keu Nabi Musa. Beungéh Fir'aun, geusiksa Asiah hai mak, geupeuduek lam tarék uroe, geulinteung badan bak tanoh, geuhadab ateueh mata uroe, geucok batée ubé raya, geurhom ateueh badan. Bak watée nyan neumeudoá lé Asiah, "Rabbibni li baitan fil jannah, wa najjini min fir'auna wa amalihi, wa najjini minal qaumidh dhalimin." Ya Allah, neupeuseulamat lôn, ya Allah. Neupeuseulamat lôn, ya Allah, daripada Fir'aun. Ya Allah, neupeujeuet batée nyang dirhom lé Fir'aun nyan beujeuet keu bangunan lôn singoh lam syeuruga, dan neupeujiôh lôn daripada siksaan Fir'aun. Watée geurhom batée mak, awai geucok nyawöng lé Allah. Geupeuleumah beuntuk syeuruga nyang geuingin, nyang cukôp geudamba-dambakan lé ureuëng laén hai mak. Neupeuleumah bak Asiah, sehingga bak watée nyan neutarek nyawöng hana teurasa, bum rhot batée nyawöng ka hana lé, hana teurasa siksaan. Meunan geupeulaku lé Fir'aun. Meunan geubri pahala keu ureuëng inong nyang brôk akai lakoe lagée Fir'aun. Mai na kunyét na nyang lagée Fir'aun? Na, ramé sangat. Ha? Hana. Ha, padum ka mak? Ka layée mandum tanggoe. Hana can lé ko. Nah, hadirin kaum muslimin yang berbahagia, maka lé geutanyoe melalui momentum dan memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Poin yang pertama, mari sama-sama kita tambah ilmu. Dengan ilmu hidup menjadi mudah, dengan seni hidup menjadi indah. Maka dengan ilmu peureulée mak. Ha, ladôm na ilmu tapi hana seni, hana mangat. Contoh ureuëng azan mak, hana geupakée seni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini dengar. Hai, pi beuna seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Man bék sien teuk ka leupah seni, seni dangdut. Ka tapeuduek azan bak dangdut. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas falah. Nyan ureuëng ipoh meunasah itu. Dengan seni hidup menjadi indah, dengan ilmu hidup menjadi terarah. Nah, Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi tauladan bagi geutanyoe dari semua aspek. Troh bak toh geunteut hai mak. Rasul geubri contoh. Bak saboh uroe kon Rasul nyang toh geunteut. Ureuëng laén. Na saboh jamaah nyoe bahasa geutanyoe leupajoh khanduri. Leupajoh khanduri meutubée di bée geunteut. Cung bée geunteut kamoe beutôi sapo kan. Geukheun lé Nabi, nyoe keuneuk seumayang Isya, nyang hana seumayang ka jeuet beudôh tueng seumayang. Mungken ka meungieng-ngieng, ka meungieng-ngieng. Nyoe meunyoe nyang beudôh pasti nyan awak geunteut. Ka geutan ka beudôh. Geukheun lé Nabi, nyoe soe nyang baleue pajoh khanduri beudôh jak tueng seumayang. Soe nyang na beudôh? Mandum beudôh. Na meuri lom ureuëng geunteut? Hana, nyan akhlak Rasul mak. Geutanyoe meunan cit, teungoh-teungoh taduek. Nyan bèk tapeukaru, tahu keu sapo. Sabab geuntot nyoe lom macam. Na geuntot, ubit ié musu bèe meubuah. Na raya su hana bèe. Na nyang raya su bèe meujungkat, nyan pih susah teuh. Watèe na su geuntot, iem mandum. Teungoh pun na bèe geuntot, na bèe geuntot tahu, bacut, sapo tahu, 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 ka abéh. Ma maksud pru, su geuntot. Tho dong tu, tikah dong tu. Hana utoh lom, ci, oh, hai ka dong tu. Ma, keu ka karu. Ci na su geuntot, bèk karu-karu, seungab. Ha, nyan geuajarkan lé Rasulullah meunan. Ha, lheueh nyan geutanyong hai ma. Siuroe-uroe kadang-kadang bak tayue aneuk miet nyoe. Ha, nyan takheun seulaweuet Nabi, ha, mak-mak lawét nyoe nyang muda-muda jeuet, nazam-nazam Nabi, nazam aneuk Nabi, ahli-ahli ba. Tengah-tengah jameun geupeurati keu ngon ahli ba kan? Kiban geupeurati ngon ahli ba? Alif hai aneuk meutungkat kuya, di huruf ba peurahô laweueng. Ta hai adék meutiték dua, di huruf sa jièe meulinteung. Jeuet mak. Jim ha kha keunong that lagèe, tinju ulèe ngon pruet jih jateueng, dai ngon zai diduek toh-toh, umpama adoe ngon aduen, ra parang cah duroe, di huruf zo parang cah uteuen. Sin meugigoe-gigoe, sin shin meugigoe-gigoe. Lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen, sad ngon dad teungku meutuwah, ba that baga ulèe jeuruhong. Ta ngon dha umpama lantui, nyang kayém geungui lé ureueng jameun. Di fa saboh titék, qaf hai adék, dua meuteumeung, keuh meusingkèe-singkèe, leumah jipangkèe adoe lam lumong. Nun meutalom titék, waw hai adék meubungkôk udeueng. Di ha ék leuek nyang teubri abéh di lam aléh ram pagoe pineung. Teuma di hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam krueng. Nyan jangan keu aneuk yah-yah deungoe lagèe aneuk peurati. Cukup mangat tadeungoe lagèe nyoe kan, keu lagu, keu lagu. Lagu lagèe nyoe, hareudang, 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 panai, panai, panai. Han panah donya. Pun lagu India tadi. चलते चलते यही हो जाता हूँ मैं, चलते चलते कहीं हो जाता हूँ मैं, क्या यही, क्या यही, पा यही, पा यही. Nyoe ureueng kheun dang depu, ureueng deungoe pih dang depu. Kheun di tanyoe. Hana mupeue jak. Hadirin kaum muslimin wal muslimat dirahmati Allah, maka dalam momentum geutanyoe memperingati hari lahir Nabi, mudah-mudahan geutanyoe beumeutamah ileumèe dan beumeutamah cinta teuh keu Rasul. Karena bukti cinta tanyoe keu Rasul jangan hanya geutanyoe ungkapkan dengan kata-kata, tapi geutanyoe ungkapkan, kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Meunyoe na taamalkan lagèe Rasul peugah, itu bukti dan cinta geutanyoe keu Rasulullah. Meunyoe tapeugah-peugah mantong tanyoe cinta keu Rasul, maka nyan gohlom deuh cinta, keucuali geutanyoe ka taikuti sebagaimana lagèe Rasul peugah. Karena ureueng nyang hana cinta keu Rasul, hai mak, hana sempurna iman. Ureueng nyang cinta keu Rasul, nyan ureueng sempurna iman. Ureueng meunyoe hana sempurna iman, iman jih hana teubai. Ureueng hana iman hana teubai, rijang that goyang jipeutamong ata-ata ureueng laén. Maka mudah-mudahan nyoe keumantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, bak-bak dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Kadang hana paih bak geulinyueng, hana meunyum bak selera. Maklumlah ulôn tuan sidroe hamba Allah nyang kureueng that ilmu peungeutahuan. Cut adék hawa boh mamplam, beudôh cut abang geujak pot icong bak. Óh noe keumantong narit bak ureueng itam, beuthat itam, insya Allah ramé ureueng galak. Jumlah sumbangan 602.500. Alhamdulillah, 6000, oh, kon 6000. 602.500 rupiah. Nah, mudah-mudahan seudeukah geutanyoe nyoe keu bukti geutanyoe cinta keu Nabi dan cinta tanyoe keupada agama Allah. Sigohlom tabeuet punggong mak, sama-sama tabeuet jaroe, tameulakée bak Allah. Mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe mandum beugeubi syafaat Rasulullah singoh uroe kiamat deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، والله الموفق إلى أقوم الطريق. آخر الكلام، والسلام عليكم ورحمة الله.